Loeiza, gant Laurence Lavrand. Kentañ distro-skol e Mayotte. Ur gwall reuz oa bet ma distro-skol e skolaj Tsingoni. Ne felle ket din mont. Ret e oa bet da'm mamm teurel ac'hanon en oto kazimant ha chom a-sav rik dirak toull an nor o kinnig chom plantet aze ken na vefen deuet er-maez. Ar skolidi a oa o tostaat eus ar skolaj a-gantadoù, kave din. An oto a oa war-nes bezañ lonket er wagenn-se, divent, trouzus ha liesliv. Treiñ a ris war-zu ma mamm, un deraouenn o perlezenniñ e korn ma malvennoù. Ma mamm na reas van ebet evit sec'hañ anezhi. Ezhomm em boa ouzh un disterañ teneredigezh er poent-se. Me ha ne oa bet den ebet er bed-holl maleürusoc'h egedon. Diwezhatoc'h 'm eus komprenet ne felle ket da'm mamm bezañ gwelet o koñfortiñ ac'hanon, gant aon e vefe graet goap ouzhin goude-se. En em deurel a rae ar morad tud er skolaj, ne oa c'hoazh met distro-skol ar c'hwec'hvet klas, met kaout a rae din ne vefe fin ebet. En em repuiñ a ris en disglaouenn, en ur c'horn bennak. Ma c'hein harpet ouzh ar voger o strivañ da barañ ma selloù war an engroez fivus-se. Kalz anezho en em anaveze dija dre ma oant bet er memes skolioù. Hag hopadoù etrezo dre rummadoù a bevar pe pemp. Stad eno en em adkavout war a seblant, ma-unan e oan a-stok ouzh ar voger. Er c'hwec'hvet daou e vin, evel ma oa bet lakaet war al lizher en em gavet e penn kentañ an hañv. Dont a reas un den dirak dorioù gwer ur sal vras, an dalc'hva hervez pezh 'm eus komprenet goude-se. Tevel a reas ar mouezhioù ur pennadig, amzer klevet anezhañ o hetiñ degemer mat deomp ouzh e vikro ha da zisplegañ deomp programm ar mintinvezh. Ar pennrener e oa un den a zaou-ugent vloaz bennak, brun e vlev ha glas e zaoulagad. Penn-skoueriek ouzh ar c'hornôg bras eveldon, en defe lâret ma zad, a oa boas da'm chigardiñ abalamour da liv o c'herc'henn. Te fas sitroñs, me fas kelt, a lâre en ur c'hoarzhin. Diouer kri em boa ouzh e vordoù diot. Unan nevez eo, a lâras unan bennak tost din, un aer rust zo warni. Ur wech galvet gant o fenngelenner e steuzias re ar c'hwec'hvet un er savadur ha neuze e oa hon tro deomp. Hor c'helenner saozneg a oa roll an anvioù en e zorn. Em c'hichen, gwisket gant un drailhenn lien fleurennet glas, e oa ur plac'h sonn he fenn, kalz brasoc'h egedon. Didrouz eveldon. Ur sell an eil d'eben. Nakchami on-me, emei. Ha te? Loeiza. Goude klevout d'ar pennrener lavaret ma anv e kemeris ma sac'h-skol, ur sac'h nevez-prenet e ti Leclerc Carrez a-benn dont da Vailhot. Kemer a ris ma flas er renk. Nag a skolidi du el lostad-mañ. Kontañ a ris anezho, 24. Er penn a-raok e verzis ur pennad blev melegan, unan all a oa du. War ma lerc'h e teuas c'hoazh daou baotr yaouank daoulagad sklaer, ha neuze Nakchami. Tridal a ris gant al levenez. Santimant em boa bezañ liammet ganti abalamour d'an nebeud gerioù bet rannet etrezomp war ar porzh. Klotañ a rae he digenvezded gant ma hini. Dic'houzañvusoc'h a se e oa evidon ragach ar re all taolet a vouezh uhel en ur yezh dianav din. N'em boa ket komprenet betek-henn e oa ar yezh-se ur gloued etrezomp. Lâret e oa bet din e oa gall Mayotte hag e oan en gortoz da fiñval aes ha brav enni. Padal, adalek ar c'hentañ devezh-skol e skolaj Tingoni, ur mintinvezh tomm a viz Eost, en em santen dispartiet diouzh ar re all gant un harz diwelus, ur voger wer ma vezen o skeiñ outi bep eur a dremene. Poan a rae din. Mont a reas ar skolajidi en o c'hlasoù hini ha hini, chom a rae bepred ar porzh ken poblet, trouzus ha diamiapl. Ar bravañ anv bihan 'm eus bet klevet a soñjen en ur gemer plas war an trede renk, spi ennon e teufe da azezañ em c'hichen. Siwazh, kerkent hag er c'hlas en em gaven kichen-ha-kichen gant unan deus ar re bet merzet ganin er porzh, un zungu, 'vel 'vez lâret amañ. Fanny on, emei en ur sellet ouzhin gant he daoulagad c'hlas. Me eo Loeiza. Troc'het oa ar gaoz deomp gant ar c'helenner o serriñ warnomp dor ar c'hlas hag o vont da azezañ ouzh e vurev. Kenavo frankiz. Kregiñ a rae da vat ar bloavezh c'hwec'hvet e skolaj Tiengoni. Ne badas met teir eurvezh an devezh kentañ. Amzer da lenn ar reoliadur, da verkañ roll ar gelennerien war pep a garned eskemm gant ar gerent, d'ober ur c'haloupadenn er CDI evit digemer o levrioù ha da deurel ur sell war an holl lec'hioù. Abred e krog an devezh-skol amañ e Mayotte. Da seizh eur ugent e vez ar c'hentañ kentel ha da greisteiz hanter e vez echu an devezh, pe da peder eur hanter a-wechoù hervez froudennoù an amzeriadur. Da seizh eur ugent e tigor ar porrastell-houarn bras hag e ranker, a-benn mont e-barzh, diskouez e garned eskemm d'an daou gasour postet unan a bep tu d'an nor, evel ma vefen o tiwall un toull-bac'h. Droch 'm eus kavet se adal an eil devezh. Gant ma mamm on bet laosket er c'hroashent-tro a-raok kerzhout war-zu Kahini el lise m'emañ o kelenn spagnoleg. Aet on d'ar skolaj en-dro e-kreiz garmoù ha c'hoarzhadegoù ken skiltrus ma 'm boa c'hoant sachañ ma skasoù. Pelec'h oa ma mignonezed, ar re wir, ar re oan en em brepariñ abaoe ar CP da zizoloiñ ganto skolaj Begavel, du-hont e Karaez. Droug em boa ouzh ma mamm he doa kaset ac'hanon pell deus partout, 'vel ur sac'had pourvezioù. Degouezhet amañ daou zevezh a-raok an distro-skol ha ne oa ket bet dispaket hor malizennoù ganeomp. Hon arrebeuri ne oa deus outo c'hoazh met ur vatarasenn vras taolet war leur hor c'hanndi hag un tamm skinforn prenet buan-ha-buan e gourstal nemeti Mamoudzou. Fuloriñ a ran. Fulor a veze ennon kerkent ha digoret ma daoulagad ganin, sachet eus ma c'housk, an heol o vezevelliñ ac'hanon, ha mil trouz nevez em buhez. Kilhegi o tagenañ ar pellder, mouezh ur gwaz oc'h c'holoiñ ar gêriadenn gant ur prezeg-ton iskis, digomprenus-krenn evidon. Deuet on da gompren goude-se e oa ar muezzin e lein ar voskeenn o c'hervel ar feizidi d'ar bedenn. Re bell e ya ganti, a gave din, o huchal e-giz-se a-boan m'eo savet an dud d'an eur-se. Du-mañ ne son kleier an iliz nemet pa vez eur an overenn. Euriadoù dereat ganto, mar plij, c'hwec'h eur hanternoz d'ar Sadorn ha dek eur hanter d'ar Sul. Ha neuze eo plijus son ar c'hleier. N'eo ket evel ar blejadennoù-mañ o strewiñ tristidigezh warnoc'h ken abred ha tarzh an deiz. Pa deu da re ma c'hounnar tra ma oan o tommañ ma zasad chokolad, ar penton dour tomm o krenañ, prest da darzhañ, ha ma mamm o klask siolaat ac'hanon en ur gomz a-dreuz hag a-hed. Mont a raen d'ar skolaj leun a fulor ouzh ar skolidi-se ken disheñvel ouzhin. O yezh a rae aon din, kaout a rae din e oa enni ur bed leun a c'hourdrouz. Tabutoù a save alies evit an abeg-mañ. Kunujennet en deus ma mamm ! Vel ur voul emañ em c'hof o welet tout ar skolidi-se tro-dro din o kenderc'hel a-vouezh uhel, hep soursial ouzh ar c'helenner, o breudoù safarus er yezh chemaori. Ha lâret eo tevel? A-boan ma izele an ton ganto. Fanny ivez a rae evelto. Gervel a rae he mignonezed, Alice hag Emma, a yae div renk uheloc'h. Ha ne golle ket an digarez da doullañ kaoz ha pa vefe bet evit respont n'eus forzh petra. Pa veze he mignonezed oc'h en em soñjal, didrouz war o foelladennoù, e teue da soñj dezhi ouzhin hag e adkroge gant he ragachoù hep fin ebet. Ne raen respont ebet outi pe dost. Gwelet mat a raen e oa heget-kaer ganin. Disoñj ne oan nemet ur fougaserez, merc'h ur c'helenner embreget evit c'hoari tudenn ar skoliadez vat. Ne oa ket ar gaou ganti penn-ha-benn, pa lârin mat. Em skol e veze desket deomp chom sioul. Un amzer oa evit labourat, unan all evit kaozeal. Kement-mañ oa komprenet mat ganeomp adalek hon eizh vloaz. Ne oa ket ret hor mestr-skol er CM daou, an aotrou Dilaser, ober trouz. Gouzout a raemp sevel hor biz, toullañ kaoz pe chom sioul. A-wechoù e kroze un tamm marteze abalamour d'hor c'hlas divoutin, kollet en ur bourk bihan. Ur c'hlas nemetañ eus ar CP betek ar CM daou, 17 skoliad er skol a-bezh. Soñjit 'ta pegen euzhus evidon en em gavout en ur skolaj gant tri-ugent gwech muioc'h a dud. A-wechoù e-lec'h kounnar eo ur voul em gouzoug a zalc'he ac'hanon pa soñjen em skol vihan. Dantañ ma biz em eus graet meur a wech evit mirout a ouelañ er c'hlas. Evit gwir em eus skuilhet kalz a zaeroù a-hed ar sizhunvezhioù kentañ. Mankout a rae ma mignonezed din, 'vel ma vanke din gwez kozh o liorzh. Ma gwelenn avaloù a oa prest da blegañ dindan he bec'h a frouezh ha ne vefen ket du-hont evit dastum anezho. Fanny oa bet ganet e Mayotte, ha petra a rae din ? Me ne felle ket din chom war an enezenn-mañ. N'em boa netra d'ober gant o morlenn, o marmouzien maki nag o baoted. Ne felle ket din bevañ en ul liorzh loened pe en ur baradoz war an douar-mañ. Pezh a felle din oa mont en-dro d'ar gêr, du-mañ, e Kledenn-Poher. E-pad an ehanoù ez en da repuiñ e korn ar porzh peuzdost d'ar CDI. Daou vank koad a oa eno ha dre chañs e veze moaien azezañ warno, amzer uzañ ehan berr dek eur pe hini hir kreisteiz. Meur a wech on bet souezhet o welet Nakchami o tont em c'hichen. Pa ne veze ket plas ken e harpe he c'hein ouzh ar voger. Nebeut a gaoz etrezomp. Koant-tre e kaven anezhi. Bras, moan, du-pod he c'hroc'hen, gwisket e oa gant dilhad hengounel maouezed Mayotte. Lâret a reas din anv tammoù he gwiskamant. Ar salouva a oa ur seurt korzenn kotoñs skoulmet dindan he bruched. Ar c'hichali a oa un hirgarrezenn er memes danvez, pozet war he blev pe war he skoaz. He blev ne vezent ket gwelet nemet pa veze er c'hlas. Pa veze-hi er-maez e veze al lien livet-se ganti war he blev. Er c'hlas nemetken e c'hellen gwelet he fichadur blev gant meur a blezenn o tiskenn izel war he chouk. Pa oa echu ar sizhun gentañ, na hir e voe, graet tamm pe damm anaoudegezh an eil gant egile, e kemennas hor penn-kelenner deomp e oa moaien cheñch plas ha choaz hon amezeg. Ne oa ket bet ret din sellet ouzh Nakchami a-benn gouzout e vefe ziellet da vat hor mignoniezh an deiz-se. Da greisteiz ez en-maez ar skolaj evit prenañ ur sandwich. Ma mamm a oa chomet sebezet o welet ne oa predva skol ebet e Mayotte. El liseoù e oa unan, met betek an trede klas en em zifrete pep hini 'vel ma c'helle. 300 metr pelloc'h e vez kavet un nebeud merc'hed bep a stal ganto. Anvet e vezont ar mama dre amañ pe boenni. Babigoù zo gant lod anezho, daoust dezho bezañ yaouank c'hoazh. E boestoù-skorn plastik a vez ganto hanter bagetennoù karget dija gant maiz, tammoù kig-yar pe toun bruzunet. Da neb a c'houlenn e vez ouzhpennet ketchup pe mayonnaise pe an eil hag eben. Paket e vez an tornaod en ur bajenn kaier bet skrivet warni pe en ur bajenn eus ur journal deus ar vro. War goulenn ma mamm e oan aotret gant ar pennrener, evit un nebeud deizioù, da vont er-maez da bourchas boued, rak hep yenerez ne oa ket tu da virout nag amann na morzhed-hoc'h. Evit se ivez em boa kas outi. Fanny a daolas he daoulagad sklaset warnon ar wech kentañ ma'm gwelas o tistreiñ d'ar skolaj gant ma zamm sandwich paket en ur baperenn eus ar Sodifram. War-nes pignat ba oto he mamm e oa evit mont d'ar gêr da zebriñ he lein. Petra ? O vont da zebriñ an dra-se emaout ? Leun a vikroboù eo. Selaou, evit poent n'em eus na kuzhinerez na yenerez ebet du-mañ. Evit se e tebran pezh a gavan. Treiñ a reas he c'hein, an aer fastet warni. Mont a ris betek ma bank. Dre chañs e oa c'hoazh un toullad a skolidi o heuliañ al lost evit prenañ o fred. Anvet ar parzh amañ, heñvel-iskis ouzh ma hini, sandwich, evaj, yaourt. Dek euro a vez roet dezho pep tri miz, a lâras din Nakchami pa c'houlennis outi hag-eñ he doa drebet. Komprenet 'm boa e talveze he respont kement ha lâret ya. Kemeret he doa he fred. Setu 'm boa debret ma hini a galon vat. Ma-unan on, betek kreviñ. Paset 'oa un nebeud deizioù. Annezet 'oa bet an ti. Sikouret 'oa bet mamm gant un amezeg ampart. Digaset 'oa deomp gweleioù, taolioù, kadorioù. Pep tra ret evit kaout ur vuhez heñvel ouzh an hini hon doa kuitaet. Goude bezañ chomet etre daou soñj e prenas mamm un tele ivez. Moaien 'vije bet ober hep hini ebet, ne gav ket dit ? he doa goulennet da gentañ. Met penaos abuziñ ma amzer amañ pa ne veze ket skol war-lerc'h kreisteiz ? Echuet ma labour ganin, petra ober nemet sellout ouzh filmoù amerikan pe brazilian. Pas re memestra un eurvezh bemdez he doa asantet, pa n'em boa ket droad da guitaat an ti, da belec'h 'vefen aet ? Kalz yaouankoc'h egedon e oa bugale an amezeien nesañ ha den ebet ne oa deuet da welet ac'hanomp forzh penaos. Gant he mennozhioù babakoul he doa nac'het mont da lojañ en ur c'harter Nzungu, 'vel Park an Ilang da skouer. Ne vije ket kendalc'het gant an apartheid emezi en ur welet ac'hanon gant un aer trevariet dirak o lojeiz war-lerc'h ur pezh ti bras giz Mayotte, hanter chantier anezhañ c'hoazh, e-kreiz Kombani. An heolienn a skoe war ar straed. Tremen a raen kalz amzer o sellet eus monedone ar mammoù hag ar vugale, dreist-holl da vare mont d'ar skol pe dont en-dro. Ma mamm az ae da gahaniñ hag a zeue war he c'hiz. Diouzh an abardaez e veze bemdez o tifaziañ poelladennoù. Me a lenne, gourvezet war ur gwele-skourr o klask kevreadañ Internet. Ar c'hwibu oa en em brepariñ, ret oa deomp en em damalodiñ. Ouzhpenn ar gounnar, an aon ivez a rene ac'hanon. Aon ouzh an amprevaned-se en em daole en disterañ gwask evit reiñ deomp kleñvedoù, anvioù hudur dezho, an deng, ar palu pe ar chikungunya. Aon ouzh al loenedigoù o sevel a-hed ar c'horzennoù evit dentañ ac'hanomp. Ne rae forzh evidomp pe re e oant, ar glazard dinoaz pe ar mil skrabañ euzhus. Aon ouzh al laeron o spiañ an disterañ dievezhted evit en em silañ 'vel skeudoù en tier. Bevañ a raemp gant an aon. Ha kuñv he doa ma mamm bezañ aet ken pell-se hep gwaz ebet en ur vro ma ranker staliañ barrennoù ha dorioù hobregonet ouzh an tier evit nompas bezañ dihunet a-daol-trumm gant an disterañ trouz war an heolienn. Ne felle ket din gouzout netra ouzh he c'haskreadoù. Ma c'hounnar a roge ennon an emlusk daveti, ar c'hoant d'en em damalloudiñ en he c'hichen war ar gourvezvank da gontañ dezhi ma soñjezonoù 'vel a-raok. Droet em boa da vont war internet un eurvezh bemdez. Un tammig muioc'h e-pad an dibenn-sizhun hag ar vakañsoù, ha c'hoazh pa veze ma mamm er gêr nemetken. Ha petra an diaoul 'mije graet gant an izelgas-se a veze ret gortoz un eurvezh a-benn digeriñ ur foto pa ne chome ket a-sav hervez e froudenn. Evezhiek e oan. Prientiñ a raen ma fosteloù dre skrid en a-raok. Ma mignonezed a responte din. Kontañ a raen istorioù diwar-benn skolaj Begavel gant kement a virvidigezh ken e vezen arajet. Me a zeskrive dezho an ifern bemdeziek amañ, ar miliad a skolidi war ar porzh, ar gelennerien distrellet o klask kaout ar peoc'h en aner, al laeron o risañ an trousennoù, ar wrez vrevus er c'hlasoù, ar zebued hag ar givri o c'haloupat war c'hleuñioù ar skolaj. Truez an hini e oa pezh a oan o c'hortoz diouto. E-lec'h-se e oant tout o c'hoantaat mailhot ar c'hartennoù-post, mailhot an dourioù treuzwelus ha klouar. Ma mamm he doa karget ma malizenn gant ur bern dilhad droch, mat marteze da wiskañ merc'hed bihan uhelskouer. Saeoù fleurennet, gant poulounez tro-dro dezho, hivizoù gant gouzougennoù Claudine, brozhioù arlivet. Ne felle ket din gwiskañ anezho. Gant piv e veze c'hoazh brozhioù berr ha saeoù gant poulounez er skolaj ? Ur bragoù berr em boa, unan berr-tre zoken e jean. Kendrec'het 'm boa ma zad da brenañ anezhañ din war ar marc'had e penn kentañ an hañv, e-kerzh ar miz diwezhañ 'm boa tremenet gantañ. Hennezh nemetken e felle din gwiskañ. Ha bep mintin e veze tabut etre ma mamm ha me. Mont d'ar skol gant ur short, emezi, ne gav ket dit ez ez rebell ganti ? Pa oa bet o emvod distro-skol 'oa bet lâret dezho, gwir eo, 'vel dileuriad Bro-C'hall ma oant, ar Mzungued ne oa ket reizh dezho en em wiskañ gant brageier berr na botoù tomm. Kement-se zo evit ar gelennerien, emeve, evit an dud gour eo normal, pas evit ar skolidi. N'em efe tres ebet gant ma saeoù piz bihan warno. Bemdez eta e talc'hen da lakaat ar short-se, bet kanet ganin kerkent ha distroet d'ar gêr. Neuze e wisken ur se bennak, kement a rae da welet da mamm he merc'hig kuñv hag hegarat. Korvigellañ a raen gant ma fulor, livañ a raen ma ene evit ma paouezfe da sonteal ac'hanon gant he daoulagad tre skuizh warno. Ur mintinvezh e oamp chomet sebezet gant al labour bet roet deomp gant hor c'helenner galleg. Gouzout a ran oc'h deuet eus ar pevar avel ? Lod ac'hanoc'h n'o deus ket dibabet bevañ amañ ha lod ouzhoc'h n'int ket gwalleürus amañ. Setu e-kerzh an trimiziad-mañ ho po da skrivañ bep a bemp destenn. An danvez anezho a vo pemp abeg mat da gasaat bezañ o chom e Mayotte. Pep testenn he do un titl evel-just. Sevel a reas mouezhioù e-enep. Fanny a lâras Me avat en em blij e Mayotte, aotrou. War a seblant, Nasra, Binti hag Anziza a nagenne ar raktres-se ivez. Met e yezh Mahore e oan o chakañ treuzkompren o jestraouiñ e oa ret din ober. Da zeiz vakañsoù Nedeleg e vo dastumet ar c'haieroù ganin, a droc'has an aotrou Pinson. Pemp testenn dindan tri miz n'eo ket ul lac'hadeg tud memestra. Ar c'hentañ abeg evidon, ar skrap. Stouet e oan war ma c'haier, en em daolet war ar skrivañ evel ma vefen bet o veuziñ. Kement all em boa da lâret. Penaos oa deuet a-benn ar c'helenner-mañ da lenn ennon? Kas 'm eus ouzh Mayotte abalamour m'on bet digaset amañ dre heg, 'vel ma vez treuzdouget ur pakad. Ne felle ket din-me dont. N'eo ket an diemglev savet etre ma zud a roe droed da'm mamm da gas ac'hanon da benn all ar bed. Ne'm eus ket c'hoant bevañ pevar bloaz war an enezenn vihan-mañ. Pa zistroin e vo echu gant ar skolaj evit an holl ac'hanomp ha koll a rin ma mignonezed ur wech ouzhpenn. Empentiñ a ran anezho tout 'sambles o vont er c'harr-boutin, chomet a-sav e penn an hent. Gwelet a ran anezho aze e-kichen-ha-kichen ouzh taol er predva, ha me ma-unan-penn war ur bank o lonkañ ur sandwich spoeek leun a vaiz, a doun hag a vaionez klouar. Kas em eus deus ar ranndi a zo ganeomp, e vogerioù gwenn, e garelladur, e arrebeuri plastik gwenn. Perak on bet displantet diouzh ma c'hambr, ma zi, ma liorzh ? N'em eus den ebet da gontañ gantañ. En dibenn-sizhun e felle da'm mamm mont da bourmen, kousto pe gousto. Ur wech en oto neuze tibabomp un aod bennak, Sohoa, Jimaweni pe Tahiti. Bet omp war an teir-mañ betek poent. Memes tra bewech. Staliet e vez hor serviedennoù e-lec'h ma vint gwelet ha dav d'an dour. Chom a ra ma mamm da neuiñ tost ouzh ar bord, evel-just ne fell ket dezhi gwelet ac'hanon o pellaat betek re. Setu ma choman aze da dreiñ e-lec'h ma c'hell tapout ar gwel warnon. Trist ha ma-unan on en dour klouar. Du ha poultrennek eo an traezh. En em silañ a ra e pep lec'h. Diaes eo en em zizober outañ. Du 'vel kroc'hen an dud a ginnig deomp mousc'hoarzhoù ledan hep ger ebet. Du evel ma mennozhioù. N'on ket evit karout Mayotte pa 'm eus kollet Anwen, Mélanie, Pierre ha Caroline, Marie, Adèle hag an holl re a garan. Aze e veze neuze Nakshami em c'hichen er c'hlas, aketus 'veze en he labour. Ur skritur bihan hag ingal he doa. Gant evezh e c'holoe he c'haieroù hag he levrioù hec'h anv warno. An teuz e vefen laeret diganit ? emeve. Piv 'z afe da gaout c'hoant kaout ur c'haier pe ul levr skol ? Ma ouifes, a respontas. Amañ e vez laeret pep tra. Dispourbelllañ a ris ma daoulagad. Em c'hêrig ne veze ket prennet an norioù war-greiz an deiz, hag er skol n'em boa kollet nemet daou greion. Ne oan ket prest pe neuze e oan diot penn-da-benn. Dindan pemzekte oa treuteet ma zrousenn. Ne chome ken met ma stilo ha daou greion paper, abalamour ma oa merket ma anv war ar re-se profoù 'vel 'veze graet din bep bloaz gant mamm-gozh. Mamm ne lâras netra. Adprenet e oa bet ganti gomm, hantergelc'h, skouer, kelc'hier ha stiloioù. Perak e oan bet digaset amañ, a soñjen ur wech ouzhpenn. Perak hon eus kuitaet Penn-Tiru ? N'on ket ma-unan ken, erfin. Setu 'm eus desket an disfi. Sellet a raen ouzh Nakshami a zalc'he dalc'hmat he zalc'h-skol en he c'herz. Sellet a raen ouzh Fanny, Antoine hag Adrien a zeue ingal gant trousennoù nevez leun a zafar bet prenet e Mamoudzou. D'an 30 a viz Gwengolo. Kasoni 'm eus ouzh al laeron. Tremenet e oa ar miz leun ha netra da ober, kasoni a oa ennon bepred. Ar gounnar a veve em c'hreiz ha pouezañ a rae warnon. Santout a raen anezhi 'vel ma santen ma c'hazh pa zeue da gousket war ma c'hof. Eñ ivez 'm boa kollet. Ha pa vijen distroet evit an hañv, ne vefe ket ma c'hazh ken, ma boull-blev orañjez ken plijus gant e zaoulagad emrodez bras. Laosket e oa bet e ti breur ma mamm a zo o chom war ar maez tost da Gastellin. Pikañ a rae ma daoulagad din, krog e oan da skrivañ. Ne fell ket din asantiñ e teufe an dud da laerezh abalamour d'ar baourentez. A-viskoazh eo bet desket an onestiz din ha pa n'am befe ezhomm ne'z ajen ken da laerezh. Vel ur c'hoari eo amañ. Ar re a vez o laerezh n'int ket dalc'hmat tud er vizer. Ar c'helenner matematik 'neus lakaet ur podad leun a stiloioù hag a greionoù war e vurev. Aotret eo pep hini da gemer anezho ha da lakaat anezho en-dro pa vez echu er c'hlas. Dindan daou zevezh e oa goullo ar pod. Div wech en deus adkarget anezhañ. Kemennet en deus ar peoc'h er c'hlas evit disklêriañ d'an holl. 30 stilo a oa er pod-mañ. 24 emaoc'h. Dre deir gwech zo bet moaien deoc'h kemer ar pod. Ha fenoz ne chom mann ebet ken. Petra a rankan soñjal ? Un imbécile on o lakaat ma fiziañs ennoc'h ? Ma ya, un imbesil on. 12 vloaz 'm eus bet labouret e bro Vali en ur skol darempredet gant skolidi a rae betek dek kilometr a-benn dont da azezañ war bankeier brein. Ha biskoazh n'eus bet laeret ur c'hreion din. Gwech ebet n'eo bet manket ur c'haier nag ul levr kennebeut. Truez 'm boa outañ. Lod eus ar vugale a oa krog da gabaliñ a-vouezh uhel, safar gant ar c'hadorioù. An eil abeg evidon da gaout kas ouzh bevañ e Mayotte eo honnezh, bezañ rediet da serriñ dorioù an otoioù, da chom hep pourmen hon-unan war ur vinojenn bennak, da ziwall hon traoù dalc'hmat, da azgoulenn pezh hon eus bet prestet. Mamm he deus kontet din penaos e oa bet-hi laeret. Nijet kuit d'ar baner 'vel dre hud, gant he dilhad, he levr, he alc'hwezioù. Na oa kaoz 'met eus tier bet e laer enno, e-keit ha ma veze an dud enno zoken. Lod a vez ostilhoù ganto evit dizarbenn ar barrennoù houarn a oa ouzh ar prenistri. Lod all ez eo betek terriñ ar mogerioù gant un horzh. Gant an aon e vezan dalc'hmat bremañ, ma-unan er gêr goude kreisteiz. Lakaet 'm eus ur ganell ouzh dornikell an nor. Ma kouezh e ouzin eus unan bennak o klask digeriñ an nor. Ma fellgomzer a vez ganin dalc'hmat. An dra-mañ zo ur poent mat em buhez amañ. Mamm he deus prenet ur pellgomzer godell din. Kent n'he defe ket asantet na pa 'm befe blejet 'pad sizhunvezhioù. Nag a guñv 'm eus ouzh ma zi e Penn-Ti-Ru. An nor a chome digor 'pad ar bloaz, fin, adalek ma ne veze ket tommet an ti ken. Ha ma tremene hor mignoned dre aze e teuent tre, dichipot, o treuziñ an ti zoken evit mont da welet el liorzh pe en nec'h. Ne bellgomze ket an eil d'egile evit en em welet, tremen a rae an dud, setu. Ne blij ket din bevañ amañ. Kasoni 'm eus deus Mayotte. Ar c'helenner istor en doa torret e c'har ur gwallzarvoud war e skouter. Setu ne veze ket skol ken d'ar Meurzh goude kreisteiz. Aotret e oan bet gant mamm da zont d'ar gêr ma-unan. 'Benn ar fin ne oa ezhomm nemet eus 20 munutenn. Bale e oa mat. Neuze nemetken e verzis e oa ar memes hent gant Nakchami ha ganin. Ordin ez en en oto hep plediñ ouzh ar vandennad skolidi o kerzhout war ribl ar straed. Trawalc'h e welen anezho er skol. An taol-mañ e oan, me ivez, el lostad tud trouzus o vont davet Kombani. Dre aze emaout o chom, emei. Ya, a-dreñv an ti-post, ha te? Nepell, en ur vont er-maez mirer enni. Ur pleg tonkus em buhez oa bet ar c'homzoù-se. Santout a raen boulioù skañv en em skignañ ennon pa oan war hent ar gêr. Nakchami oa herr ganti he boutoù tonk en he zreid he c'hein eeun-mat. Ur gomz he deze a-wechoù ouzh an dud hag e chome a-sav ur pennad ganto war an hent. Me a c'hortoze anezhi pelloc'h en disheol pa veze. Goude-se zo bet distroioù all asambles ganti. Goulenn a ris digant ma mamm dont ma-unan d'ar gêr. Gouest e oan da vale hag e gwirionez gwelloc'h e kaven kompagnunezh Nakchami evit hini ma mamm. Kement a amzer a vezemp asambles dija. Aer a vanke din, gave din. Dre chañs ne oa ket o labourat em skolaj. Un devezh e kinnigis da mignonez nevez dont tre betek an ti evit evañ ur banne dour. Gwall domm e oa ha c'hwezhiñ a raemp hon-div. Nakchami a dorche he fas a-wechoù gant ur c'horn deus he chal fleurennet. Asantiñ a reas a galon vat. Diskouez a ris ar ranndi dezhi. Ma c'hambr gant ma gwele, ur stign fubu gwenn tro-dro dezhañ, kambr ma mamm hep mont e-barzh, ar sal-gibellañ, ar strinkerez en ur c'horn anezhi, ar saloñs kegin frank, an heolienn a-us d'ar straed. Aze omp bet da evañ pep a vanne dour fresk. Bamet e oa chomet Nakchami o welet ar penton-dour 20 litrad ennañ. Plijadur ha c'hoarzhadeg hon eus bet goude-se o vrañsellat war ar gwele-skourr. Unan deus Mayotte 'teus degaset du-se, a huchas Fanny an deiz war-lerc'h. Gwelet 'm eus ac'hanoc'h, sot-mat out. Ar re-se diouzhtu ha ma c'hellont teurel un troad en un ti e vez evit spiañ. Ha diskouezet 'teus pep tra dezhi, me 'bari. Forzh petra a lârez. Goût a ran pezh a lâran. Abaoe m'on ganet emaon o chom e Mayotte, me. Ha biskoazh n'em eus digoret ma dor d'unan deus Mayotte. Ne peus ket mignoned neuze ? Geo, Justine, Anna, Antoine, Victor ha kalz re all. Ar re-se a c'hell dont du-mañ. Hag ez an-me d'o zi. Mantret e oan. N'em boa ket bet kaozeet c'hoazh da'm mamm deus an hanter-eurvezh he doa tremenet Lakshmi du-mañ a-raok kerzhout kuit en ur lâret Poent eo din mont, labour 'm eus. Labour? N'em boa nemet un arnodenn saozneg evit an deiz war-lerc'h ha daou damm poelladenn matematik. Chom a reas da sellet ouzhin. Gouzout a raen e oa diaes eviti ivez. Ne oa ket daou viz c'hoazh ma oamp amañ hag o tizoloiñ an digenvezded e oa, o tidouellañ tamm-ha-tamm. Ne oa deuet den c'hoazh da azezañ ouzh taol du-mañ. Sioul e veze an abardaevezhioù alies. Ha me ne vezen ket hegarat dalc'hmat. Gant petra e oa dalc'het soñjoù ma mamm? Tarzhet he doa ur familh eürus ha didrouz. Pegen pell e oa bremañ etre an tammoù anezhi. Gwech ebet ne welen anezhi o ouelañ. Tevel a rae war he foan hag he displijadur. Ar c'hontrol-bev ouzhin hag a yud evel ur c'hazh kignet. Poz a reas he dorn war ma blev hag e lâras gant ur mousc'hoarzh. Gouzout a rez n'eus abeg ebet a virfe ouzh da vignonez da zont amañ. Ma lakaez da fichañs enni, ar peurrest n'eo netra. Bez evezhiek, tra ken. Ar gerioù a re. Huchal a ris. Petra 'fell dit lâret ? Ha ret eo derc'hel ur sell war Lakshmi ? Koachañ hon arc'hant ? Damguzhat ? Ne oa mann ebet da laerezh amañ forzh penaos. Nac'hañ a ris he jestr a beoc'h, o tiarbenn he dorn a glaskas lakaat war ma hini. Fanny a adkrogas ganti d'al Lun goude-se. Mont a ra en oto ganit bremañ ? War washaat 'vefe lâret. Ha perak ne zeufe ket ? Ma mamm a gas ac'hanon d'ar skolaj, tri flas a chom en oto. Perak out ken emgar ? N'on ket emgar, evezhiek. Lâret 'mo bet dit. Plijet en dije bet din koulskoude e vefe mignonezed, Fanny ha me. Ha hi kemend-all. Diaes displegañ petra met abalamour d'un dra bennak e oamp heñvel. N'eo ket dre ar metoù na dre liv hor c'hroc'hen kennebeut. Ouzh Maore e oa Fanny kement hag holl skolidi ar c'hlas. Kompren ha komz a rae ar chimaore, daoust d'he c'hroc'hen bezañ gwenn, he blev gell-kistin ha glas he daoulagad. Me, padal, o tont koulskoude deus Kreiz-Breizh, e oa moan ma daoulagad ha melen ma c'hroc'hen. Liv tud Azia. Adverc'het e oan bet gant ma zad pa ne oan 'met c'hwec'h miz. Ha me en un ti emzivaded e Phnom Penh, e bro Kambodja. Nag e bourk Poher nag er gêriadenn e-lec'h ma oamp o chom n'en em boa en em santet disheñvel. Merc'h ar medisin loened e oan, ha ma gwellañ mignonez ne oa ket Alice, bet adverc'het eveldon er vro-se, ur vro drastet gant ur vizer ken euzhus ma ne veze ket kaozeet outi du-mañ. Met Anwen, ur rouzardez he divjod marellet ha bikoupanez. Amañ, daoust da liv ma c'hroc'hen, e oan ur mzungu em c'hreiz-donañ. Ha diaesoc'h a se c'hoazh neuze an traoù evidon er skolaj. Ne oan ket bet degemeret gant ar Vahoraned 'vel unan deus o re. D'o soñj ne gomprenen ket anezho. Spisverkoù disheñvel hon oa. Dre beseurt degouezh he doa toullet kaoz Fanny ganin da zeiz an distro-skol. Un natur frank he doa, digor ha kurius. Un tammig aotroniek marteze. Abalamour em boa ur bragoù berr e jean, un triko divañch ha sandalennoù, ha n'eo ket ur se hir, ur bragoù hir hag ur re donk. Eviti e oa un harz o treuziñ ar bed. Hag arabat mont e darempred gant re zu an enezenn ha pa vefen Mahoraned a-ouenn pe Komoriz dibaper. En temz-spered-se e oa bet savet ha sonn e chome war ar wirionez-se. Ur stokadenn oa bet eviti moarvat, anzav e oan-me ken mzungu hag hi, pe muioc'h c'hoazh pa 'm boa tremenet daouzek vloaz e Bro-Frañs, hag hi daou viz bep hañv nemetken. Pennrener un embregerezh e oa he zad, hag o zi a oa ur pezh savadur daou estaj gant ur poull-neuial hag a c'hoantaemp ken-ha-ken. N'eo ket stank an diduelloù e Kombani. Ha krignet e oan gant ar c'hoant bezañ pedet da zont da neuiñ ennañ ur wech bennak. Ha digoret a reas ar wech-se. Hor mammoù en em gavas asambles e ti ar medisin. Komzet un tamm hag astennet ar gaoz etrezo. Plijet o doa an eil d'eben. A-vihan da vras e oamp bet pedet da evañ ur banne d'ar Sadorn a-raok vakañsoù Gouel an Hollsent. Plas e vije bet en hor ranndi a-bezh en o saloñs. Divent e oa. Ne oa ger all ebet evit komz deus an ti-se. Deus da welet ma c'hambr, a ginnigas Fanny din. Ur skalier daroù gwenn gant gourstank warno a oa o sevel d'an nec'h. Amañ 'ma, eme Fanny en ur zigeriñ an nor. Dirazomp e oa ar gambr vrasañ 'm boa bet gwelet biskoazh. Ur gwele en he c'hreiz, tro dezhañ ur stinfubu tull gwenn, N'eo ket 'vel an hini dister zo du-mañ ret din gweañ anezhañ en tu bennak ma fell din azezañ war ma gwele. Ur pres a c'holo ar voger penn-da-benn, aer fresk er gambr dalc'hmat a-drugarez d'an aerezerezh. Un nor a skoe pelloc'h war an tu kleiz. Ma saloñs, emei, en ur bediñ ac'hanon da vont tre. Ur pezh all, ken bras hag egile, gant ur gourvezvank, kadorioù-brec'h heñvel, ur burev, ur pezh mell skramm deus ar c'hiz, hag adal, ur skinwel ken bras hag ur skramm sinema pe dost. Waou, emeve, nag a blas! Evidout nemetken? Gortoz, 'teus ket gwelet tout, ar sal-gibellañ zo ivez. Ma, plas a-walc'h 'teus da neuiñ ar gibell, emeve, bamet ouzh an darennoù glas ha gwenn war ar voger, ouzh ar strinkerez, ouzh ar gouleier. Ne vankin 'met krogoù aour pe kabidennoù, a soñjen. Soñjal a rin pegen dister e oa hor re deomp, bet lambrusket gant ma zad evit ma vefe heñvel ouzh ur gambr-lestr. Gant an eñvorenn-se e vihanae ma c'halon. Ur vuhez adiskis e oa bet evidon gwelet pompadoù ar re all. Diskouez a reas Fanny din peurrest an ti betek en tu all d'al liorzh e-lec'h ma veve ar gempennerez hag he gwaz a rae war-dro ar jardin, ar poull-neuial ha tout ar staliadur ret en un ti evel hemañ. Evezhiañ ac'hanon a felle dezhi reiñ din alioù re ouennelour bewech da'm meno. O klask lakaat ac'hanon da ziwall ouzh Nakshami ha ne c'houlle ket gwelet bezañ ma mignonez. Deus da neuial kentoc'h, emeve, heget a-benn ar fin. Vakañsoù miz Du. Derc'hel a rin start. Chom hep mont diouzh he zu. Daoust d'an abardaevezh-se plijus-tre koulskoude oc'h evañ traoù fresk war vord ar poull-neuial, o c'hoari gant Antoine ha nag ar re all, ne felle ket din mont a-du ganti. Nakshami ha me az ae asambles war hent ar skol mont ha dont, hag e vezemp asambles ivez e porzh ar skol. Fanny a veze eus he zu. Ne welen anezhi met er c'hlas ral a wech 'pad an troc'h. Ur bern tud all a gomze gronnet tro-dro dezhi. Buan ez eo Nakshmi da gerc'hat he merenn-vihan a veze lodennet er burev. Pa zeue da'm gwelet diouzhtu war-lerc'h e lâre din he doa graet 'met tri begad outi kement ha naon he doa. Ne oan ket gwall evezhiek moarvat azeet war ma bank o lonkañ ma fredig. Ne remerken mann ebet. Diwezhat e oa vakañsoù an Hollsent. Mont a rae Fanny evit ur sun da Vro-Kenya gant he mamm ha mignoned. Darn ouzh ar Mzungued ha kuitae Mayotte ivez. Ober o mad eus dijoloiñ an inizi, Madagaskar, ar Reunion, Maoris pe ar C'homorez. Hiniennoù aze pelloc'h, betek Afrika. Lod all a chome amañ, eveldomp. Diskuizhañ he doa c'hoant ma mamm war-lerc'h trubuilhoù an dilojadeg. An oto a oa ret dresañ anezhi dija ivez. Pemzektez e kombani, an hanter anezho hep oto ebet, un ifern dirazon. Bet e oan en ti-post da deurel un nebeud kartennoù-post er voest evit ma mignonezed. Re du-mañ. Digouezhet a ris gant Nakshami, div blac'h vihan, tri pe pevar bloaz ouzh he dorn. Da c'hoarezed int, emeve. Homañ zo ma c'hoar, a lâras ouzh hini an tu-kleiz. Eben zo merc'h ma c'hoar all. Met memes oad int. Ya. Raisa zo tri bloaz hanter ha Cathy pevar. Alies e rez war o zro? Bemdez. Ar merc'hedigoù o klask kerzhout a sache war brec'h Nakshami. Hep soñjal pelloc'h ez aent ganto. Mont a rejomp e-biou ar skol vihan. A-wechoù e rae van Nakshami da sevel he mouezh, met ne rae forzh ar re vihan, o troidellat 'vel kement plac'h vihan zo er bed. Ken ar c'hentañ, emei. Erru on. Sevel a reas ur gwiskad ballennoù hag ez eas diwar-wel ar merc'hed bihan d'he heul. Skoet oan bet. Sevel a ris ar valin didrouz. Trawalc'h da welet ur vinojenn damru, gant lokoù-taol pe pri tost da gouezhañ en o foull a bep tu dezhi. Ur paotrig en noazh-ran a oa o tiskenn div yar rouz dirazañ. Chom a reas en e sav pa welas ac'hanon hag e troas kein ouzhin diouzhtu. Diskregiñ a ris diouzh korn ar valin. Na pegen dall e c'hell an den bezañ! Iskis eo a soñjen en ur vont da dapout an hent. Daou viz zo emaon e Mayotte ha ne oa ket bet deuet da soñj din e oa skolidi eveldon o chom el logoù-se, kuzhet dreñv peulgaeoù goloet a seier riz. Bep mintin e teuont d'ar skol o sac'h war o c'hein, o c'hentelioù desket ganto. Bet 'm boa klevet gerioù 'vel tud a zindan-guzh, dibaper, Anjouaned pe Komoriz. Met evidon e oa e-giz ma 'm befe bet sellet ouzh un teulfilm bennak deus ar seurt a veze gwelet alies gant ma zad war Arte pe Thalassa. En ma soñjoù ma-unan e oan c'hoazh pa erruis er ranndi. O skrivañ lizhiri e oa mamm, aze d'en heolienn. Aliañ a reas din ober kement-all met grozmolat a ris. N'ouzon ket petra skrivañ. Teus nemet komz ur pezh a welez, pezh a zebrez, pezh a zizoloez. E-giz ma vefes o klask lakaat da vignoned da foetañ bro dre ul lizher. Komzoù kerent eo an dra-se. Me, ma 'm befe c'hoant da lakaat ma mignoned da veajiñ. N'eo ket amañ am befe c'hoant da zigas anezho. Chalet e oan abalamour ma 'm boa dizoloet skeudenn an dienez. Hag hi ne gave 'met aliañ ac'hanon da gomz ouzh traezhennoù ar baotred, marmouzien maki debrerien bananez, ha c'hwezh heugus ar bleunioù ilang-ilang. Met petra 'teus, Loeiza, a-benn ar fin ? Dre chañs o doa anvet ma zud ac'hanon Loeiza rak Savannah a oa ma anv-bihan kentañ. Tres fin a vefe bet warnon evit en em ginnig da'm c'hamaladed c'hwec'hveidi e Begavel. Salud ! Savannah on-me. Aes-tre gouzout peseurt bordoù ha c'hoarioù gerioù a vefe bet bewech da boent gwalc'hiñ an daouarn. Fellout a ra din kompren, mamm. Ma'z omp e Frañs amañ, perak ez eus familhoù o vevañ er pri ba logoù tost dezho da gouezhañ en o foull ? Testenn tri. Kas 'm eus ouzh ar politikerezh. Graet he deus mamm deus he seizh gwellañ evit displegañ din ha komprenet 'm eus pegen breinet 'vez buhez an dud gant ar politikerezh. Gwechall e oa Mayotte unan eus ar peder enezenn bet tapet gant Bro-C'hall evit ren anezho, evel m'he doa bet tapet Breizh tro ar bloavezh 1500. Met dont a ra pobloù zo da vezañ skuizh o vezañ kemennet. 'Vel bugale o kreskiñ c'hoant ganto ren o buhez. An inizi Komorez o deus graet 'vel Afrika, Madagaskar, 'vel Vietnam pe an Aljeria. Evelto o deus bet c'hoant bezañ emren. War-bouez unan, Mayotte, a gave gwelloc'h chom gall. Ne'm eus ket komprenet pep tra diwar-benn ar referendomoù, ar vonreizh, ar vizaoù. Pezh 'm eus komprenet eo penaos, er bloavezh 1975, an teir enezenn fallgontant o deus graet ur vro nevez, ar C'homorez. Hag an hini ziwezhañ zo deuet da vezañ un departamant a Vro-C'hall, un dom evel 'vez lâret. Met chomet eo paour ar C'homorez, e-keit ma tiorroe Mayotte, oc'h ober aviz dezho. Dre forzh bezañ er vizer eo kroget annezidi an teir enezenn nesañ da zont amañ abalamour d'ar skolioù, d'an ospitalioù, evit bevañ gwelloc'h. Met n'o doa ket droad da chom peogwir e oant deuet da vezañ ur vro estren hag e oa ret dezho kaout paperioù. Direizh eo ar politikerezh evit gwir. Gwechall e oa tud ar peder enezenn o kerzhout, oc'h en em staliañ, o timeziñ evel m'o doa c'hoant. Bremañ eo ret dezho prouiñ ez int Frañsizien. A-hend-all e vez dav dezho kaout aotre da vezañ amañ. Aon em eus deus se. D'ar gouarnamantoù eo da ren buhez an dud, gant paperioù ha zielloù nemetken. Ha ma vefe divizet ur wech bennak eo faos ma faperioù din-me, eo didalvez ma adverc'hañ. Ha ma vefe lâret din, kerzh en-dro du-se. Ha pelec'h emañ du-mañ ? Poan 'm eus o vevañ 'vel unan gwenn leun a arc'hant dezhi ha gwelet ar re zu o kiañ pa oa amañ o bro dezho gwechall. Droug 'm eus e c'hellfen soñjal 'm eus trubardet ma gouenn peogwir emaon o vevañ e-touez ar Mzungoed. Skrivet em boa ma zervet testenn peogwir m'he doa klasket mamm displegañ din pegen luziet e oa ar jeu amañ. Ba Kledenn-Poher, hini ebet ac'hanomp n'en dije bet soñjet e oa ret da gerent zo kuzhat evit mirout ouzh bezañ taolet er-maez. An holl en em anaveze hag an estrenien nemeto a oa daou pe dri roublad Saozon war o leve, prenet ganto pep a benn-ti. Piv en defe flatret anezho ma vefent bet o kuzhat ? Leun a virvilh e oa em fenn gant ar c'havadennoù-se. Soñj em boa bezañ gwelet war vord henchoù Breizh panelloù leun a arc'hadurioù en emrenerien. Hag ul lise breizhat, an hini nemetañ er vro, a oa bet annezet e Karaez o tisachañ bugale an emsaverien a-wechall. Kompren a rin ne felle ket da'm c'hamaladed dilezel o yezh, daoust din en em santout diberzhet peogwir ne gomprenen ket anezho. Dic'houzañvus e kaven ivez gwelet un den e-unan en e balez, en e lise. A c'heller rediñ anezho da gomz galleg, da cheñch o boazioù ha da flatrañ o breudeur. An deiz war-lerc'h ez is da rodal tost d'ar peulgae lien. Iskis eo pegen desachet oan gant al lec'h-se, 'vel ma vefe bet evidon aze alc'hwez ur c'hevrin. Nag Chami ne zeuas ket war-wel. Hir-spontus e kaven ma amzer. Ma mamm a ginnigas din mont d'al levrdi. Aes e oa mont di war droad en ur gemer e amzer. Ober a ris neuze pourvezioù romantoù ha BDoù, da c'hortoz ma vefe dreset an oto. Trubuilhet e oan bepred war pezh a zesken diwar-benn Mayotte, ha me 12 vloaz. Betek-henn n'em boa gwelet 'met pezh a felle din gwelet moarvat. Plasenn gêr Ngouja, lec'h oan bet ur sulvezh, a ginnige he zres gwenn, he leurenn vihan disheoliet, ha dienn-skorn heñvel-mik ouzh ar re a zebren en hañv war blasenn an iliz, em c'hêrig. Graet hon oa ivez ur bourmenadenn war vor evit gwelet balumed deuet da wilioudiñ er morioù tomm. Hegaset e oan bet gant ma mamm ur wech ouzhpenn, gant he gerioù uhel diwar-benn ar from a groge enni o welet morvirc'hed ha n'anaveze 'met re istor Moby Dick. Piv an diaoul eo hennezh c'hoazh? Dizale ez ajemp d'an inizi ar c'hreisteiz evit tremen an devezh war un draezhenn eus ar c'haerañ sañset. Berr-ha-berr e teuemp da c'hoari an douristed er vro e oamp sañset bevañ enni. Ne oa maoran ebet, nag en Gouja, na war ar bigi a gase ac'hanomp war an inizi. Maouez ebet gant he dilhad marellet, na bugel ebet kennebeut. Trabasoù evit Nakchami. N'em boa ket adwelet Nakchami abaoe an distro-skol. Sioul e oa, evel boaz, oc'h azezañ en tu kleiz din. Edout war-raok gant da destennoù gallek ? a c'houlennis outi. Un disterig. Dav 'm eus skrivet. Abeg ho teus te ivez da gaout kasoni ouzh Mayotte ? Ya, kaout a ra din em eus, emezi o soublañ he fenn. Dont a reas soñj din eus ar paotrig en noazh war an diribin leun a bri. Ne'm efe ket karet bevañ eno. Nag hi kennebeut, moarvat. Troc'het oa ar gaoz etrezomp pa grogas ar gentel. En ehan e oan aet maez diwar dizh, mall ganin mont da evañ un dra bennak. Klask a ris gwelet anezhi goude-se. N'em boa ket c'hoant treuziñ ar mor a dud o loc'hata war porzh ar skol. Kollet e oan, me ken bihan e-touez mil bennak a dud diseblant. Fanny a oa e korn an disglaouenn, un hanter-zousennad amzongoet en-dro dezhi. An holl anezho a gonte deus o vakañsoù er broioù estren. Sioulik en em zilis er strollad. N'em boa mann ebet da gontañ, me. Fanny a vousc'hoarzhas din. Koant-tre e oa an deiz-se. Rouzet e oa bet he c'hroc'hen gant Air Afrika. Hervez kont an teodoù fall ne rouzer ket e Mayotte, louediñ a reer. Hag he blev hir melen a c'holoe divskoaz a wagennoù soupl. Plijet 'nefe din bezañ tost outi. A-boan m'en em anavezemp, o vezañ bet asambles un abardaevezh nemetken war vord he foull-neuial. Koulskoude e oan desachet ganti 'vel ur valafenn-noz gant ar sklêrijenn. Abalamour d'he drantiz, d'he aotrouniezh naturel, teñvalijenn ha kevrin e oa Nakchami, pa oa Fanny ar skleurenn roz ha dous 'vel hini gouloù lutik ar vugale. Pa oan oc'h azezañ en he c'hichen evit ar gentel saozneg 'm boa gwelet 'oa gleb daoulagad Nakchami. Petra zo ? Ma jederez neuze. Unan bennak 'neus laeret anezhi. Lâret 'teus d'ar c'helenner ? Kavet e vo sur a-walc'h. Ar wech kentañ e oa din intent pegen disheñvel e oa bet an eil diouzh hini eben. Kounnar en he mouezh e respontas din. Forzh petra, gwelet e vez mat ez out Nzongo. Divouezh e chomis. Ur wech ouzhpenn e ouie klask teurel ac'hanon en un tu 'm boa ket choazet. Treiñ a ris ma fenn en ur zigeriñ ma c'haier. Kalonad em boa da greisteiz c'hoazh pa oan azeet war ma bank. Met kaer em boa bezañ trist ne oa ket trec'h war ma naon. Aet e oa ma sandwich bara-minvig d'an traoñ pa erruas Nakchami. Taoler a reas he sac'h dindan ar bank a-raok azezañ. Ur chal liv teñval a oa ganti war he blev ha teñval e oa he dremm ivez. Perak 'teus kaozeet e-giz-se din bremaik ? O klask sikour ac'hanout e oan. Petra 'm eus lâret ? Ne respontas netra. He zroad kleiz en ur votez-tonk plastik a luskelle a-raok hag a-dreñv dindan he sae hir glas. Gortoz a raen. Chom a rae sioul abalamour ma oa diaes ? Pe ne oa ket mouget he c'hounnar c'hoazh ? Seblantout a rez lâret ne oa ket ret ober bec'h gant se. Ne oa nemet en em chalañ ha pep tra a vefe renket. Ne gerzh ket an traoù e-giz-se amañ. Gwelet a-walc'h 'teus ne vez kavet gwech ebet an traoù bet kollet. Met ne oa ket fin ar bed evit se memestra, eme a vouezh uhel. Prestiñ a rin ma jederezig dit da c'hortoz ma vo prenet unan all ganit. Ne gomprenez ket, eme. Ar jederez-se a zo hini ma breur Amir, an hini zo el lise. Deomp tout e servij dezhañ, din-me, da'm c'hoar Bahati a zo entervet. Pa ouezo ma zad em eus kollet anezhi e vin kannet gantañ. Ha ma breur ivez a gano ac'hanon, ha ma c'hoar ivez marteze, ha ma mamm ! Met perak ? N'eo 'met ur jederez. Ur mignon da'm breur en deus roet anezhi dezhañ a-raok distreiñ d'ar Frañs. N'hon efe bet biskoazh arc'hant a-walc'h evit prenañ unan. Penaos e raimp bremañ ? Soñjal a raen e logoù reuzeudik, er peulgae fichet gant seier lien, er vinojenn douar ru, yer ha bugale noazh o redek warni. Ne gaven netra da respont. En ur zistreiñ war-lerc'h an devezh-se er skolaj ne ginnigis ket dezhi dont da gemer ur banne traoù fresk. Diaes en em santen abaoe an tabut etrezomp er mintin-mañ, ar berr a draoù bet tavet warno a zalc'he ac'hanon. Er ranndi, ur wech taolet ganin ma sac'h war ar gourvezvank, e oan aet d'an daoulamm d'ar feunteun. O vont gant ma gwerenn war an heolienn e oan pa verzis e oa disheñvel an traoù. Damzigor e oa ar morailh hag ar prenn ha gwelet e veze ar sklêrijenn. Un droug-sant fall a groge ennon. Kentañ a welis e oa pep tra en e blas er sal-degemer met buan 'm boa merzet ne oa urzhiataer na lenner D V D ebet ken. Ar skinwel, re bounner, ne oa ket bet tapet, met an diskoder gant e gartenn a oa nijet kuit. Derc'hel ho pet on em c'hambr. Ur gabiotenn euzhus a oa er pres ha war an estajerennoù. N'eo ket gant ma saeoù fleurennet na ma brozhioù gant poulounez e oan chalet, met gwelet ar bern dilhad stlabezet a blantas fulor du ennon. N'on ket troet koulskoude da vezañ digalonekaet. Kounnar aliesoc'h evit tristidigezh a vez ennon. En em daoler a ris diouzhtu da lakaat urzh em zraoù ha da renkañ ivez re ma mamm a oa bet drastet kement-all. Gouzout a rafe forzh penaos e oa bet al laer en ti. Kenkoulz neuze mirout anezhi diouzh gwelet he dilhad choket hag ifamet taolet forzh pelec'h. Plegañ ha dichokañ a ris an dilhad hag ingaliñ anezho a-raok mont da welet hiroc'h er ranndi. Ar sal-gibellañ a oa bet bizitet ivez. An dour c'hwezh-vat, ar servietenn vras da vont daou warni war an traezh, riset ivez ar yenerez hag ar skornerez. Ur voest koka lakaet war al leur 'vel d'ober goap ouzhin. Ar gwashañ evidon a oa laeroñsi an urzhiataer. Kaset o doa ganto an holl fotoioù bet enrollet a-raok kuitaat ma c'hêrig. Fotoioù deiz-ha-bloaz Anwen, e miz Ebrel, pa oa ar gwervaloù o vleuniañ. Fotoioù deioù diwezhañ ar skol vihan gant an aotrou Dilaser. Fotoioù tadig war e vag. Sevel a rae an daeroù em daoulagad o soñjal e laeront o c'hoarzhin ouzh tout an eñvorioù-se hag o tistrujañ anezho da viken gant ur c'hlik. Mamm a gavas ac'hanon ledet war ar gourvezvank, ul levr ha ne lennen ket em dorn ganin. N'eo ket ken grevus-se, kaezig, emei. Prenañ a rin pezh a vank. Hag ar c'hoazh kentañ e lakin kadarnaat dor al leur-don. Komz a ris eus Nakshami a oa bet laeret he jederez diganti. Ha perak an diaoul eo aet da gas anezhi er c'hlas, emei. Er c'hwec'hvet emaoc'h nemetken. Ar goulenn-se em boa graet ma-unan ivez er poelladennoù mat ne veze met jedadennoù simpl d'ober, muzulioù-tro pe gorreadoù. Aes a-walc'h da gavout gant sammadoù pe lieskementadurioù war baper, niveroù dindan tri chifr. Perak e felle d'ar skolidi dispakañ ur jederez evit rannañ 24 dre pevar pe diskontañ 13 deus 98? Perak e oa deuet Nakshami d'ar skolaj gant ur jederez skiantel nevez a dalveze tost da 300 euro? Daoust d'ar garioù frealzus-se ne oan ket deuet a-benn da gousket an nozvezh-se. An disterañ trouz a lakae ac'hanon da lammat ha ken ankeniet ma oan ma oa bet roet din mont da glask repu e gwele ma mamm. Ne gouske ket hi kennebeut. Soñj 'teus, emei, pa oas pevar pe pemp bloaz e oas deuet da grediñ e oa ur bleiz dindan da wele? Bemnoz e teuez da damallodiñ etre da dad ha me, betek 'mefe bet kendrec'het ac'hanout ne oa riskl ebet ken keit ha ma vefe ur fuzuilh 'ba da huñvreoù. Gourvezet start e oan ouzh he c'hostez dindan goudor ar stin-fubu damheñvel ouzh stelioù gwele ar marvailhoù. Ha santout a raen ma c'hounnar o teuziñ tamm-ha-tamm. Daoust ha dont a rafe a-benn da stuziañ en nozvezh-se pa oan ken tost ouzh mamm? Diouzh ar mintin e oamp asambles dirak hon dijuniñ hon dremmoù chifet un tamm gant an diskuizh re verr. Mamm a sellas ouzhin a-us d'he sasad kafe. Soñj 'ta, unan bennak er bed zo maleürusoc'h egedout. Ar paourkaezh plac'hig rediet da wiskañ da saeoù fleurennet. Ha c'hoarzhadeg diroll ganeomp. Warc'hoazh ez in da zisklêriañ al laeroñsi d'an ti-polis, a gendalc'has mamm. Hag en dibenn-sizhun-mañ ez imp da Vamoudsou evit prenañ dit brageer berr all. Gwelet a rez ? Disheñvel eo ar jeu amañ hag e ti da vignonez. Danvez a-walc'h hon eus da brenañ urzhiataer, diskoder hag all. Padal evit he familh dezhi ez eo gwall reuz koll ur jederez. Kaout a ra din e vefe mat deoc'h-c'hwi ho-tiv klask gouzout hiroc'h. Unan bennak er c'hlas en deus gwelet un dra bennak memestra. Ale, kerzh da walc'hiñ da zen, poent eo mont. Lâr din 'ta, Fanny, ne 'teus ket klevet un dra bennak ? Te hag a gompren ar chimaore hag a anavezez ur bern tud. Marteze e c'hellfes sikour ac'hanomp ? Ur reuz zo ganit abalamour d'ur jederez ? Ter pe beder 'm eus er gêr, moaien zo din prestiñ unan dit-te. Ha perak pas da Nakshami ? Lâret 'm eus dit dija. Ouzhpenn-se, ma mamm ne fellfe ket dezhi. Forzh penaos, n'eo ket pezh emaomp o klask. N'emaomp ket o c'houlenn an aluzenn, emeve. Lakaat a rin an omp-se tonkad Nakshami ha ma hini. Gouzout a-walc'h a ren ne ouife biken mamm Fanny e vankfe un dra bennak. Pa lârin mat, evidon e oan o kaozeal hep gouzout hag-eñ en defe nac'het Nakshami ar brestadenn-se. Den ebet du-se n'en doa bet ezhomm ouzh ar jederez c'hoazh, met dizale en defe hini pe hini anezho. El lise e oan, prest moarvat da implij anezhi. An enklask o kregiñ. Fanny a hege ac'hanon gant he min dichek, met ezhomm 'm boa ouzh he sikour. Ezhomm ouzh he mignonez ivez. Ne zaremprede ket kalz ar skolidi Mahore met kompren a rae o yezh. Skoazell ac'hanomp mar plij. Kanet e vo Nakshami ma ne adkav ket buan e jederez. Ur c'huzh a reas dit divskoaz. Vel ma kari, met evidout dreist-holl an hini eo. Trankil e tremenas ar mintinvezh. Troc'het e oa bet an tredan hag hep avelerezh ebet e oa bet ar gentel istor ur gwir galvar. Ken pounner ha brevus ma oa ar wrez. Ma stilo a chome peg em bizied ha displijus oa. Boas e oan ouzh amzer klouar Breizh ha bezañ gwisket gant bregeier ha milgennoù hir en hañv. Ne blij ket din ar wrez dalc'hus, noz ha deiz. Diwezhatoc'h e oa bet digaset soñj deomp ne oa ken met teir sizhun evit kas da benn hon dastumad testennoù. Er c'hentañ renk e taole Rokia d'ar c'helenner. Ne fell ket deomp skrivañ se, aotrou. Ha perak 'ta, mar plij ? Abalamour m'eo plijus-tre, Mailhot. N'eus mann fall ebet. An titl a zo, ur wech ouzhpenn, pemp abeg mat da gasaat bevañ Mailhot. An holl n'int ket eürus amañ, daoust ma'z eo ur baradoz evidout. Darn ne blij ket dezho ar gentel galleg, da skouer, nag ar zero o do ma ne rentont ket o labour. Tarzhañ a reas ar c'hlasad gant ur c'hoarzh laouen. Roukiañ a reas d'ar c'helenner ur mousc'hoarzh hep droug ebet. Klevet 'm eus Kamal hag Hakim o komz a vouezh izel e-pad ar gentel istor, a gontas dom Fanny. Fin, kaout a rae dezho e oant a vouezh izel, met dre amañ den ebet ne oar izelaat an ton. Kamal 'neus goulet Ha bet eus anezhañ ? Ha Hakim 'neus respontet N'ouzon ket penaos ez a en-dro, re a stokelloù a zo. Se ne eo, ret eo mont da gontañ ganto. Ha kaout a ra dit e lârin dit trankil ha brav ya laeron omp ? Penaos 'n em gemer neuze ? Pasianted un tamm. Ha te, Nakshami, Mahore a ouzez ivez, perak ne c'houllfes ket digant ar re all ? E miz Eost on erruet, eme Nakshami. Vel Loeiza on, o tizoloiñ emaon. Ma, a eilgerias Fanny, lakaomp. Met moaien zo deoc'h selaou. Diouzh ma zu e lakin Antoine er jeu. C'hoari foot a ra e Kombani ha mignon bras eo gant Nayed, hantervreur Kamal. Un toullad eurvezhioù goude-se e pellgomzas Fanny din. Keloù 'm eus, emezi. Hervez Nayed en deus graet Kamal trok gant ur skoliad eus an trede pemp, unan anvet Nasouif. Troket evit petra ? N'ouzon ket evit poent. Dit-te ivez da glask goût. Displijus e kaven an ton a oa gant Fanny bewech ma veze kenteliañ din. Met ne ouien ket penaos en em gemer. Ne oa pellgomzer ebet gant Nakshami. Ne'm bije ket kredet mont da astenn ma reer du-se pa oa an noz o kouezhañ a-daol-trumm, 'vel ma vefe bet troet ar spanaer. Ret eo bet din gortoz an deiz war-lerc'h en oto evit kelaouiñ anezhi. En trede pemp sur out ? Sed pezh a lâr Fanny. Perak ? Merc'h ma amezegez a zo er c'hlas-se. Emaon o vont da c'houlenn diganti piv eo an Nasuif-se. Da ehan kreisteiz ez eas da gerc'hat he fred, evel boaz. Distreiñ a reas, ha tizhet bras. Goût a ran piv eo. Asna en deus diskouezet anezhañ din. Ha komzet 'teus gantañ ? Oh, n'em eus ket, pas c'hoazh. Gwelloc'h 'vefe ganin ma teufes ivez. N'em bo ket kement a aon. Debromp da gentañ. Azezañ a reas em c'hichen o sellet ouzhin hag oc'h echuiñ gant ma sandwich. Lâr din 'ta, 'meve, ma genoù leun c'hoazh gant un tamm diverr. Penaos 'teus echuet dija ? Mar deo bet da vignonez o tiskouez dit paotr an trede. Sell pegen hir e oa lostenn c'hoazh. Abalamour ma tebran fonnus e gwir. N'eo met un tamm bara ganton. Perak e kontez gevier din, Nakchami? Heuliet 'm eus ac'hanout ac'hann. War-eeun out deuet deus ar burev-pad betek amañ. Ha te, perak 'fell dit dalc'hmat goût pep tra? Petra a ra dit pegen fonnus e tebran? A-daol-trumm e savas hag e kerzhas war-zu ar privezioù. Chom a ris ma-unan, sabatuet, troc'het diouzh trouz ar porzh gant safar ar soñjoù o troidellañ ennon. Un deraouenn a ruilhas war ma jod hep gouzout din. Un dorn a bouezas war ma skoaz. Arabat dit gouelañ, ne felle ket din ober droug dit. Plantet e oa ma mignonez em c'hichen o c'hoari gant stolikenn he lamm, tre strobet un tamm, he daoulagad soublet. Penaos 'vijen deuet a-benn da zisplegañ dezhi e oa ma spered war henchoù don Penn-Ti-Ru, goloet e zelioù sec'h o strakal dindan ma zreid? Hag e oamp o c'hoari, Anwen, Mari ha me, o teurel delioù sec'h an eil war penn eben. Pourmenadennoù hir ar merc'her, ken pell e oant eus skolaj Tiengoni, ken pell ouzh kudennoù Nakchami. Azezañ a reas, didrouz, em c'hichen war ar bank. N'em boa ket respontet ha kenderc'hel a reas, habask he mouezh. Ne zebran ket ma fred, kas a ran anezhañ ganin d'ar gêr. Ar sandwich-se a vez alies ar pred nemetañ. Rannet e vez etrezomp ma mamm, ma c'hoarzhed ha me. Poazhet e vez un tamm riz ouzhpenn. Met perak ? Ne labour ket da vamm ? Pas dalc'hmat. Er poent-mañ n'eo ket evit ober abalamour d'ar babig. Pehini ? Tri bloaz eo da c'hoar vihan. Unan all zo war e lerc'h, Tatouna, bloaz hanter. Ha dougerez eo ma mamm, seizh miz hanter. N'eo ket evit chom pell en he sav. Neuze evit labourat. Ha ne sikour ket da dad ac'hanoc'h ? Mousc'hoarzhiñ a reas. Gwelet e oa ac'hann n'anvez ket kalz a dra eus ar vro. Amañ 'z eus ouzhpenn ur wreg d'ar wazed. Dek vloaz zo 'neus kuitaet ma zad Anjouan, ha bewech p'eo deuet da welet ac'hanomp, 'neus bet ma mamm ur bugel all. Eñ zo bet dimezet div wech c'hoazh e Mayotte, ha 15 pe 16 bugel 'neus. Ur wreg a zo o chom em Tsamboro, eben e Boene. E-giz-se ne gejont gwech ebet an eil gant eben. Ha ne ra netra deoc'h ? Nebeut a dra. Ur gartenn 'neus bet da gentañ, ha goude-se eo bet roet ar vroadelezh c'hall dezhañ, ket da'm mamm. Me 'gav din e plijfe dezhañ ankouaat ac'hanomp. Bepred ne base 'met div pe deir gwech ar bloaz ha koulskoude emañ o labourat e-kichen. Mamm, ha goût a rez n'eus kazimant netra da zebriñ 'ba ti Nakchami ? Sevel a reas ma mamm he fenn a-ziwar he fakad poelladennoù. Se eo deus lâret dit ? N'he deus ket, met gwelet 'm eus anezhi o lakaat he fred en he sac'h evit kas anezhañ d'ar gêr. Seizh int, soñj 'ta. Setu perak eo grevusoc'h laeroñsi e jederez eget hini an urzhiataer. Ha pelec'h emaoc'h gant hoc'h enklask ? Aet omp da welet Nasuif war porzh ar skol. Ha goût a rez pezh 'neus respontet ? Graet 'neus trok gant ur plac'h deus ar pevare. Evit petra ? Goulenn 'neus diganti gwriat ridochoù evit dor ha prenestr e vanga. Amañ e Mayotte e tihan kalz a baotred da vevañ gant o mamm hag o c'hoarezed pa zeuont da vezañ krennarded. Da bemzek pe c'hwezek vloaz hag int sikouret gant mignoned peuztost eus ti o mamm ez avont ul log-taol ha pri lec'h ma vevint o-unan. Ur banga eo, un domani personel kempennet ha bravaet en un doare aketus. Asantet he deus ? a c'houlennas mamm. Kavet hon eus anezhi e fin ar skol. Kroget eo da huchal p'he deus lâret Nakchami dezhi ne oa ket mat digemer traoù laeret. Darbet eo bet dezhi skeiñ gant Nakchami. P'he deus gwelet ac'hanon e-kichen Nakchami he deus lâret Ma fell dit kaout anezhañ da vachin, ne teus 'met gwriet ar ridochoù em flas. C'hoant 'm eus bet da respont dezhi ne oamp ket disklavourezed ha soñjet 'm eus en Nakchami e riskl da vezañ kanet er gêr. Setu 'm eus lâret ok, gwriet e vo ar ridochoù-se. Pell e chomet mamm da sellet ouzhin, tres laouen warni. Setu 'vo tu dit da bleustriñ war an nebeud a wrierezh 'm eus desket dit, emezi. Hag an danvez ? Soñjet 'm eus e vefe moaien din mont d'ar stal war hent Mamoudzou. Gwelet 'm eus eno panelloù lamp a-istribilh, seurt traoù a blijo dezhi 'michañs. Ha n'eo ket re ger. Pik al laer. D'ar Sadorn d'enderv e oa Nakchami war an heolienn. Ma c'hoar an Iad he deus asantet diwall ar re vihan, a lâras en ur zont tre. Evit se e kanin an dilhad en he flas dimerc'her. Dre chañs evidomp ne oa war Banga Nasuif nemet un nor hag ur prenestr, rak nag an eil nag eben ne oamp donezonet. Hir an neudenn ne dalos an hini lezirek, a lâre din ma mamm-gozh. Ober un hourl start en traoñ hag en nec'h war pep tamm danvez oa bet evidomp ur gwall afer. Terriñ a reas an neudenn, dont a reas er-maez eus an toull, pa ne rae ket skoulmoù. Aiou, a chouas Nakchami, piket he biz ganti. Un tarzh oa bremañ war ar doch. Un evorenn ouzh hor strivoù a vo, emeve. Ale, kalon deomp, dizale e vo echu. Div eurvezh goude-se e oa pleget ar ridochoù renket en ur sac'h plastik prest da vezañ staliet. Nakchami he doa prometet da'm mamm sikour ac'hanon da ferañ an dilhad evit priz an danvez. Mat a rez, eme ma mamm. N'out ket ur glaskerez-bara. Dre da labour e vo an disoc'h evidout. Komzoù ur vamm ur wech all c'hoazh, a soñjen. Pizh e kaven ma mamm memestra evit pemp euro danvez. Gant he muzell c'hwezhet hag he lakaat div hanter sarret e teuas Nakchami d'ar skol d'al Lun da heul. Diwezhat e oamp ha ma mamm a oa o lañsañ an oto dija, me a jeit en tu raok, pa zigouezhas Nakchami, o redek he fenn hanter-guzhet en he chal. N'em boa gwelet netra da gentañ. Ret eo din anzav oa fall ar gwelet ganin d'ar poent-se daoust da lagadour kaout anezhañ mat-tre. Kazimant 12 vloaz e oan ha ken nebeut a skiant. He muzell bronduet hag he lagad damzu. N'eo met diwezhatoc'h 'moa gwelet anezho. Boas ma oan da welet anezhi oc'h en em goachañ a-dreñv he lamm. Oh ma Doue 'ta, Nakchami, petra zo degouezhet ganit ? a c'houlennis diganti e-pad ar gentel saozneg. Daoust din goût ar respont. Berr-berr e lâras din. Ma breur en doa ur boelladenn vatematik. Kaout a rae din e oa klevet ar gwashañ ganti met kenderc'hel a reas. Ma zad oa er gêr ivez, roet en deus ur skasad din. Lâret 'neus he doa e wreg Mtsamboro ezhomm unan bennak da sikour anezhi. Kaset e vin di a-benn nebeut. Met ha da studioù ? Piv zo nec'het gant se ? Den ebet ne oar emaon o vevañ e Mayotte. Piv a zeuio da gerc'hat ac'hanon evit ma'z afen d'ar skolaj ? E fin an eurvezh skol e krogas ennon ar c'hoant da dec'hout pell diouzh enezenn ar walloberourien-mañ adarre. Santout a raen birvilh ar gounnar ha krenañ a rae ma bizied. Ha kaout a ra dit e tistrofe da dad war e veno ma vefe adkavet ar jederez-se ? Marteze. Ober war an tro a zisplij dezhañ. Setu ma teuomp a-benn d'en em zifretañ hon-unan e ankouaio dont betek kombani 'benn ar wech all. Klevet 'm eus ar medisin o lâret da'm mamm n'he do bugel all ebet ken war-lerc'h an hini a zeuio hepdale. Ouzhpenn-se ne vo ket kontant ma zad ma'z eo ur plac'h. Hañ ? Ha perak ? Hep damant en em gaven war ur blanedenn dianav. Ar merc'hed n'o deus warno talvoudegezh ebet. Seul vui a vugale o deus, seul vui e vez lorc'h en tadoù. Forzh ebet ma vez drastet ar mammoù pe lâret a-wechoù. Dont a rae soñjoù din en-dro ma fenn war barlenn ma zad, o sellet asambles ouzh un dresadenn-vev, o kregiñ en e zorn pa zeuemp er-maez eus ar skol, pignet war e zivskoaz evit kutuilh bokedoù lili-mouk c'hwezh-vat ganto, pe o terc'hel stur ar vag-dre-lien, dalenn ma oa an dour gant ar c'huzh-heol. Ar wazed amañ a ro buhez d'ur vandennad bugale a vo dilezet ganto ken abred ha ganet. Dime'iñ, dizime'iñ a reont hervez o froudenn, dinec'h-krenn ouzh dazont an dud-se. Diwezhatoc'h e lâras mamm din ne veze ket roet a dalvoudegezh d'ar merc'hed. A-wechoù zoken e vezent lazhet a-raok bezañ ganet pe nac'het a-boan deuet war an douar. Poz a ris ma dorn war hini ma mignonez. Kendalc'homp neuze. Ar re o chouz da vezañ kaset du-hont, arabat eo ankouaat. Bremañ e roy anezhi deomp ? Uhel e oa Zalc'hata war e c'helioroù o tezañ ar mikroboù dister a oa ac'hanomp ha dirollet da c'hoarzhin en ur deurel ar pakad er sac'h staget war he c'hein ledan. He daoulagad krizet abalamour da heol kreisteiz a daole ur sell goapaus warnomp. Re c'hinaouek oc'h memestra bugale ho machin, n'em eus ket dalc'het anezhañ. Ne soursian ket outañ. Troket 'm eus anezhañ gant Noreini evit he levraoueg fart. Ha merzet 'peus ma malvennoù ? emei en ur serriñ daoulagad. Ker eo neketa ? Sevel a reas ennon ar c'hoant da grogañ anezhi, da sachañ war he flezennoù, met re skañv e oan. Ne oan ket David oc'h argadiñ Goliat, met un draig er c'hwec'hvet, divarrek da respont d'an direizhder. Kenderc'hel a reas Zalc'hata, sikouret bremañ gant c'hoarzhadeg div vignonez dezhi, tostaet evit profitañ eus an arvest. Aner eo deoc'h mont da glemmichal c'hwi ho-tiv. Gouzout a rin en em veñjiñ. Pa droas kein en ur sklokal gant an div all e lâras c'hoazh. Kit da c'houll digant Noraini kentoc'h. Gwelet a-walc'h e reot pezh a lâro deoc'h. Buoc'h lart ar c'hrozmolis tra ma'z ejont kuit. Kenavo neuze d'ar pemp eur o danvez, kenavo d'ar gounid ouzh an amzer tremenet o sachañ war an nadoz. Kenavo ar spi da zerc'hel Lakshmi amañ. Biskoazh kemend-all. Deuet e omp da vezañ 'vel bolotenn ur match football skoet enni a-gleiz hag a-ziv gant c'hoarierien leun a zismegañs. Nouraini ur bermuda lien hag un t-shirt ganti ne seblante ket ken drouk-se koulskoude. Ne yudas ket ha selaou a reas hon istor. Kompren a rae peseurt trabas a vefe evit Lakshmi. Sikour ac'hanoc'h a rafen war, met n'on ket evit ober. N'em eus ket dalc'het anezhi kennebeut. Re ziaes eo c'hoari ganti. Roet 'm eus anezhi da Isiaka. Lâret a ris dezhi en ur ziskouez dremm Lakshmi. Gwelet 'teus pezh 'neus talvezet dezhi bezañ bet laeret er c'hlas ? A-boan brasoc'h egedomp e oa Nouraini. Un dremm brav-tre he doa, tric'hornek tamm-pe-damm, ur c'hroc'hen sklaeroc'h eget hini Lakshmi, ur feson spoum-chokolad warni. Ma dibenn-pred muiañ-karet. Chom a reas sioul ur pennad. Sellet a reas ouzh dremm ifamet Lakshmi, diaes un tamm anezhi. Roet 'm eus anezhi da Isiaka, a lâras c'hoazh. Ma c'henderv eo. Emaon 'vont da glask displegañ dezhañ perak e fell din adkaout anezhi. O tostaat ouzh ar pal emaomp, a lâris da'm mignonez. Sur on ez aio mat ganti. Testenn pevar, Kas 'm eus ouzh ar feulster. An deiz all e oa ur vandennad paotred, pevar pe pemp anezho dirak ar skolaj, hag argaset o deus ur skolajiad. Eus a-bell e oa, 'vel ur c'hoari a veze etrezo alies, met aze e oa kouezhet ar skolajiad ha kerkent o doa fardet warnañ. A-daolioù troad da gentañ, forzh pelec'h, war e benn zoken. Merc'hed o krial tro-dro, reoù all o stlakañ o daouarn, hudur 'oa. Tost da garrdi ar beloioù 'oant o selaou heuget ouzh trouz boud an taolioù war e zivesker, war e gof, war e benn koachet gant e zivrec'h. Ur wech all 'm eus gwelet ur vamm o foetañ he merc'h vihan gant ur gordenn. Gwelet a ran c'hoazh ar plac'h vihan-se gant he sae velen oc'h armiñ hag oc'h en em zifretañ. Ar vaouez a zalc'he anezhi gant un dorn start hag a skoe daoust d'ar yudadennoù ha d'an daeroù. Lâret 'vez amañ m'o deus ar skolidi ken nebeut a aon ouzh ar vistri ez eo abalamour ne vezont ket frailhet ganto, 'vel ma c'hellont bezañ er gêr pe e skol an Alkoran. 'Meus ket gwiriet se, met en ul levr er CDI 'm eus lennet eñvorennoù bugaleaj ur skrivagner amañ e Mayotte. Hag e lâr penaos 'vez lakaet an dud da sentiñ ouzh ar vistri a-daolioù bazh pe a-daolioù foet. Ar re vihan zoken eo ret dezho anavezout pep tra dre eñvor ma fell dezho tremen e-biou da fest ar vazh. Heugus eo kement-se evidon. An aotrou Dilaser n'eo ket bet ret dezhañ sevel an dorn warnomp gwech ebet. Ha ma zud kennebeut n'int ket troet da skeiñ. Dre amañ n'emañ ket ar memes kont. Nakshami gant he muzul c'hloazet a zo test. Kalz a feulster all ha ne c'hellan ket kontañ. Ne gavan ket ar gerioù evit se met gwelet 'm eus skritelloù gant bugale merzheriet. Hag ar skinwel 'neus kontet outo zoken. Bez' eus er skolaj diouzh klevet merc'hed yaouank bet lakaet brazezed en desped dezho. Anat eo ne remerkan netra dindan o dilhad frank. Fanny eo diouzh lâret din. Al loened ivez e vez graet droug dezho. Ar jeu bras evit lod eus ar baotred zo stagañ ur c'hi bihan pe ur c'hazh, bazhata ha jahinañ anezhañ ha peurlac'hañ anezhañ a-daolioù mein. Klevet e vez a-wechoù chas o yudal war an torgennoù, klemmoù ganto en noz. Perak e reont se ? Ken jentil ma 'z eo ar c'hi evel ma hini kozh Livingstone marvet warlene. Biskoazh n'en doa graet droug da zen, hag an holl vugale a gave anezhañ moutik. Forzh penaos, ne blij ket din bevañ amañ. Miz Kerzu e oa dija, fin ar bloaz o tont buan-ha-buan. Poan 'm boa o c'hempentiñ e vefe pemp tregont derez da ouel Nedeleg hag e teufe an Tad Nedeleg war e genoe er vorlenn evit bugale ar skolioù prevez. Kuitaet hon oa Nouraini war he fromesa. Hi a gemere hent Tiengoni, Nakshami ha me a droe a-gleiz war-zu Kombani. Un tropellad deñved a c'hoarielle tro-dro d'ar skolaj o tebriñ ar geot melen ha berr. Lâret 'm boa da'm mamm mont da gerc'hat un nebeud prenadennoù, emeve pa oamp degouezhet dirak ar sni. Dont a ri ganin ? Nebeut a dra am boa da brenañ, ur yaourt bennak, ur voutailhad laezh, trawalc'h da c'hortoz mont da basamentiñ pe da Vanmoutsou. Kement hag ober omp aet d'ober un droiad el levraoueg ha da zebriñ ur c'hebab war leurenn-stal Chopi. Kemer a ris ivez ur sac'had toazennoù hag ur voestad vras tougn. Diwar ma bilhed dek euro e chome din c'hoazh un nebeud pezhioù. Ker-ru e oa ar vuhez-mañ ha rediet e oan bet da zilezel ma yaourtoù muiañ-karet tammoù frouezh enno. Kazimant eizh euro ar pevar anezho. Chom a raint lec'h m'emaint, eme mamm. Prenet e vo ar merk lec'hel. Gant ma frenadennoù etre ma daouarn e oan chomet genaoueg un tamm, hep soñjal hiroc'h 'moa prenet an toazennoù hag ar voestad tougn. Penaos kinnig anezho da Nakshami bremañ hep feukañ anezhi ? Evidout int. Perak ? Abalamour out ma mignonez ha setu tout. Kemer anezho, n'eo ket ret ober charre kement-se. Pa vezer da zek vloaz ne chomer ket d'ober ambaras gant komplimantoù dilikat. Gouzout a ran ne oa ket stank ar boued e ti Nakshami. Ha fellout a rae din sikour anezhi. Gouzout mat a ouie eo paeet mat am zongoed da zont da Vayotte. Asantiñ a reas. Trugarekaat a reas en ur hejañ he fenn. Hag an defotachoù er sac'h. Hor mestr a lâre deomp bewech. Na roez ket ur pesk d'an hini paour, desk dezhañ pesketa kentoc'h. Met petra deskiñ da Lakshami evit gwellaat ar pred du-se ? Ne ouien ket. Moc'het eo bet un tamm ma zestenn ziwezhañ. Gant an enklask-mañ e oan bet prederiet amplik hag an derc'hent nemetken 'moa echuet ma skrid diwezhañ. Nann d'al loustoni e oa an titl anezhañ. Pa vezer o pourmen war hentoù Mayotte e weler e pep lec'h seier lastez toullet, givri hag o re vihan o klask sachañ o boued outo. Ar chas ivez a gemer perzh e fest al loustoni. Gwechoù zo zoken eo bugale a bign war ar bern o tigeriñ hag o skuliañ ur sac'had. Lâret zo bet din e oa abalamour d'ar c'humunioù ha ne zastument ket an dilec'hiadoù. Marteze n'eus ket kement a girri-samm 'vel er vro-benn, met ne gav ket din 'vefe se nemetken. Ar vizer n'eo ket an abeg nemetañ. Er c'hlas ne vez dastumet gant ar skolidi nag an tammoù paper nag ar bruzhunoù kreionoù peurliesañ. Gwelet 'vez darn anezho o teurel paperennoù ha bizhier sunek war ar porzh-skol zoken. Pa 'z eer d'an aod e vez boestoù goullo e pep lec'h, dilec'hioù piknik pe lienennoù babiged. Fastus eo. An deiz all e oa un devezh kempenn e toull-kêr Mamoudzou hag e oa berniet ur pilerad bandennoù rod war vord ar c'hroashent-tro, kement ha diskouez d'an holl pezh 'vez taolet er mangrov. Pa vez ar sonioù dour lous o tic'hlannañ ez eo, hervez klevet, abalamour m'int bet karget gant al loustoni taolet eno gant an dud kentoc'h eget mont da gas anezho d'ar blotoù. Ne gomprenan ket perak n'eo direnket den ebet gant se. N'eo ket abalamour m'eo paour an den e rank en em zerc'hel e-giz-se. A-hed an heñchoù, war an aodoù, ar gwenajennoù, e pep lec'h e vez loustoni stlabezet. Ar gwashañ eo pa vreinont dindan an heol. Ur flaer a vez ganto neuze. Er maezioù du-mañ e kaver balioù er c'hroazhentoù hag e ra an dud ur pennad hent gant an oto gwir evit lakaat an dilec'hioù eno. Perak pas amañ ? Ret eo din klotañ gant ar vuhez amañ, gouzout a-walc'h a ran. Ma'z eo ar Frañs, gizioù disheñvel a zo, 'vel ar yezh, ar boued, an dilhad. Ha kement-mañ n'on ket evit anzav. O hennezh dezho eo memestra. Un devezh bennak ez aio kuit ar Mzungoed en ur lezel gant ar Maore o enez lousaet, ar vorlenn saotret hag ar sonioù leun. Mont a ran d'ar gêr. Deuet e oa vakañsoù fin ar bloaz. Mamm he doa fellet dezhi lakaat ur vaen-sapr plastik e korn ar sal-degemer. Droch e oa. Kentañ gwech din gwelet kement-se. Ret e vefe din ober hep c'hwezh-vat ar rousin a garan kement-all ? Ne vefe steredenn baliourenned ebet da stagañ ouzh beg ar vaen ? Ne vefe ket eus an delioù pin sec'h gant ar gwrez din da skubañ ? Null e oa. Min fall a rin, anat eo, evit ma c'hentañ nozvezh a frankiz. Staliañ a ris an daol, evel bemdez, hag ez is da walc'hiñ ma daouarn. Pa zeuis en-dro e welis ul lizher gwenn harp ouzh ma gwerenn. Ur bilhed karr-nij evit Brest ? Sot out, mamm ? Ker-ru eo d'ar c'houlz-mañ bloaz. Ya da, n'eo ket bemdez 'to ur prof Nedeleg ken talvoudus. Met goût a ran eo diaes dit anduriñ Mayotte. Goût a ran e vank da vignoned dit. Vakañsoù mat 'to, emichañs. Erc'h zo bet e Karaez an deizioù-mañ. Ti tadig ez in neuze ? Evel-just ! Mall zo warnañ gwelet ac'hanout ivez. Abaoe ma oamp aet kuit e oa tadig o lojañ en ti. E-giz-se ne oa ket bet ret dezhañ dilojañ pep tra. Na deomp feurmiñ an ti. Hag ouzhpenn-se e vefe prest evidomp evit an hañv. Un nebeud labourioù en doa graet, livañ stern an diri ha taliañ ar gwele avaloù. Ne oa ket e vignonez o chom gantañ, setu 'm eus bet anezhañ evidon ma-unan e-pad teir sizhun. Pa lâran ma-unan, kuit da lâret e adkrogas e vignoned da zont 'vel kustum. Chom a raent da gousket, gwech e ti Anwen, gwech e ti Melanie pe Caroline. Hag int du-mañ. Ne oa ket troet ma soñj war-zu Mayotte. nemet en deioù yen-bras a c'hlizh pe avel. Neuze e lâren dezho kement a lak anezho da fuloriñ. Du-se emañ an dud en aod er poent-mañ bloaz. Ankouaat a rin tamm-ha-tamm perzhioù fall ma buhez tramor, ne chome 'met ar c'hlichedoù, brav eo evit ma familh hag ma mignoned. Dourioù glas perzh al lenn-vor, pesked liesliv war patatez koural, sac'har an eskell-kroc'hen pa gouez an noz, blaz iskis ar mangez a vez prenet war vord an heñchoù. Gouel Nedeleg oa bet lidet er gêr. Mamm a bellgomzas. Mont a rae mat pep tra. Eürus e oan e Pentiru o vont da welet ma eontred, ma moerebed, ma c'hendirvi, ma c'henitervezed. Heuliañ a ren an henchoù don diwisket gant ar goañv. Tri devezh e oan aet ti ma mamm-gozh am sikouras da aozañ pred deiz kentañ ar bloaz a vodfe an holl ac'hanomp. Kaer e oa kreiz-kêr Kemper gant kinkladurezh Nedeleg. Ha pintet etre tourioù an iliz-veur e tle ar roue Gralon bezañ fier eus e gêr. Ken pell ma oan aet, ma soñje din e oa tremenet d'ur beurbadelezh hag e chomen souezhet o welet e oa digemm an traoù. Douar noazh liorzh mamm-gozh a c'hortoze ar chalotez hag ar c'hignen, ar bod Kastriliez a oa treut hep e zelioù hag an hortensia troc'het a-dreuz an douar. Ret e oa din kuitaat. Mamm a zigoras dor ar siklud lec'h ma oa ar walc'herez hag ar skornerez. Sell, evidout eo ! Paket 'vel ur voul en e baner, ur c'hi bihan du ha gwenn a oa kousket. Evidon ? Met perak ? Soñjet 'm eus 'vefe mat dit kaout ur c'heneil evit anduriñ an digenvezded hag an hirnez. Plijout a ra dit ? Pegen moutik eo ! Tu zo din tapout anezhañ ? Digeriñ a reas ar c'hi bihan ul lagad hag egile hag astenn a reas e izili en ur dortigellañ en e baner. Kemer a ris anezhañ ha kerkent e lipas din ma fas. Peseurt gwenn eo ? Ur c'hi deñved ar mangrov, ur gwir vastard, a lâras ma mamm gant ur mousc'hoarzh. Pelec'h 'teus kavet anezhañ ? War marc'had Kokoni. Ha soñj 'teus eus ar gevredigezh-se a ra war-dro al loened dilezet ? Diouzhtu pa 'm eus gwelet anezhañ, gant e damm penn fentus, 'm eus soñjet ennout. Gouzout a ran oa bet kalet ar c'hentañ tremiziad evidout. Ha kiriek on, gav din, d'an doan 'teus gouzañvet. Gouzout a ran 'teus gwelet a-benn distreiñ amañ. Mont a raio, gwir. Mamm-gozh he deus lâret din e oa o vont d'en em lakaat da implijout an urzhiataerezh hag Internet, abalamour deomp da eskemm aliesoc'h. Oc'h empentiñ mamm-gozh, hor mamm-gozh 15 vloaz 60, aze he deus taol ar sal dirak un urzhiataer ken kevrinus eviti hag an tredan evit tud Neandertal e krogjomp da c'hoarzhin hon-div. Ur blijadur eo bet peurrest ar vakañsoù. Nag a c'hoarzhadegoù 'm eus bet gant ar c'hi bihan, em boa anvet Stanley, e koun Livingstone, hol labrador kozh. Fin, pas dalc'hmat. Dreist-holl pa zebras ur sandalenn din hag ul levr eus al levrdi. Dijoloiñ a ris m'he doa profet ur c'henel din e oa abalamour m'he doa kavet unan eviti ivez. Prezantiñ a reas anezhañ din da Sadorn diwezhañ ar vakañsoù. O soñjal mont da Souloù goude kreisteiz emaon, emezi. C'hoant 'teus da zont ? Gant Stanley ? Nann, kaout a ra din eo re yaouank c'hoazh. Ret 'vefe dougen anezhañ ha dreist-holl teurel evezh warnañ. Met unan bennak a zeuio ganeomp, ur mignon. Moaien 'vije bet din ober penn fall d'ar mennozh-se. Nac'hañ mont ganto ? Ne fellas ket din, ha mat 'm boa graet. Leon a oa ken du ha ma oan-me melen. Bras, postek, ur mousc'hoarzh gredus ha treid divent. Ne c'houlis netra digant mamm. Eñ e-unan en em ginnigas. Demat, Loeiza. Kontant on d'ober anaoudegezh ganit. O labourat en ti-barn e oa a gontas din diwezhatoc'h. E servij sikour ar vugale. Kregiñ mat a rae ar bloaz. Adkemeret 'm boa nerzh e Breizh ur c'hi mignon em boa ha mamm he doa ur c'heneil nevez. Unan a zigase leun a blijadur e pep troiad a raemp. Neuial a rae evel ur pesk ha kas a reas ac'hanon d'e heul pell, pell-tre eus an aod. Dizammet abaoe ne oa ket ret dezhi ken evezhiañ ac'hanon pe strishaat ma hent, ha plijet gant an emglev e oa etrezomp, mamm a chome da lenn gourveet war an traezh. D'al Lun, deiz an distro-skol, nag chami ebet. Ha klañv e oa. Kaset e oa bet gant he zad d'ober ar vatezh e ti e eil gwreg. Ne greden ket mont da glask keloù en tu all d'ar valin blastik. Gwech ebet n'he doa bet kaset ac'hanon betek he zi. Fanny a oa distroet eus Bro-Aostralia a zeuas da'm c'haout war ar porzh. Te 'ra bilo gant nebeut a dra. Ken fonnus all eo bet kaset en-dro d'ar C'homorez gant he familh. Me a gave din ne veze ket kaset kuit ar vugale. Kentañ klevet ! Kaout a ra dit e tilez an holl gerent o bugale ? Nann ! Kalz anezho az a kuit gant o familh. Hanter graet 'moa anezhi. Klevet 'moa bet kaoz eus skolidi bet tapet o zud diganto hag a oa chomet o-unan, lakaet tamm pe damm dindan beli ur genitervez bennak pe ur vignonez. Da greisteiz e oan chomet ma-un war ma bank, c'hoant bet da zebriñ. Mantret gant an heol tomm ruz kement ha gant an tristidigezh. Ken pell ma oa aet an traoù abalamour d'ur jederez laeret. Nakchami a oa bet kannet, pellaet e oan deus Fanny, a hege ac'hanon gant he goulennoù. A-benn ar fin n'em boa den ebet ken. Tres mantret a gavas mamm din hag e klaskas gouzout hiroc'h. Komz a ris deus diankadenn Nakchami hag eus komzoù Fanny. Marteze, emei, int bet kaset en-dro d'ar C'homorez. N'on-me evit ober netra. Un nebeud deioù a dremenas e-giz-se hep keloù. Mont a raen d'ar skolaj, hep plijadur, o stlejañ ma zreid. Ma c'haieroù ha ma levrioù a leden evit stankañ ar plas libr em c'hichen, krisañ em douellerezh kri. Ur mintinvezh e voen kaset gant Aotrou Pinson da gerc'hat mouladurioù e sal ar fotokopiennoù. Sal ar gelennerien a zo e-kichen, digor oa an nor warni hag e klevis daou gelenner o flapañ. Soñj 'ta, eme unan, lod n'o deus ket ur gwenneg evit prenañ dafar hag e teuont d'ar skol hep kreion na kaier. Ha pa weler tout ar pezh a ankouaont hep dont d'o c'hlas biskoazh e c'heller koll kalon. Sell er c'hartoñs aze. Leun eo gant skouerioù, kelc'hierioù, stiloioù, reolennoù ne vezont goulennet gant den ebet. Jederezioù, un eurier, daou pe dri stilo pluenn hag ur bizioù-skouarn. Reoù aour me bae. Chom a ris etre daou soñj en ur vont d'an traoñ gant ma luc'helennoù. Ha den ebet n'oa toullet kaoz deomp deus ar c'havadennoù-se ? Penaos teurel ur sell er c'hartoñs ? Goulenn ! Sell ! a lâras Fanny din. Difachet oan bet outi ha pedet he doa ac'hanon diouzhtu evit an dibenn-sizhun hep displegañ muioc'h. Me 'defe lâret din ne vefen aet daveti abalamour n'em boa ket Nakchami ken. Petra 'mije kavet ar respont ? Ne oa na gwir na gaou. Gwelloc'h oa ar jeu ganin ar yaou-se. Ul lizher hir 'm boa bet digant Anwen hag em boest-mel e oa kentañ skrid mamm-gozh war internet. Amzer he doa bet ezhomm evit skrivañ gant ur biz an dek linenn a oa war he bilhed. Fier on outi. Ha diouzhtu 'm boa respontet dezhi gant ur foto ouzhin, gant ma c'hi. Dastum a ris ma nerzh-kalon evit taol kaoz d'an aotrou Henri, hor c'helenner matematik. Petra 'fell dit, Loeiza ? a c'houlennas pa welas ac'hanon postet e-kichen e vurev. Un dra bennak na 'teus ket komprenet ? N'eo ket se, aotrou, met ezhomm 'm eus eus ho sikour memestra. Komz a ris dezhañ deus koll jederezh Nakchami, deus kartoñs an traoù kavet ha deus gwalleurioù ma mignonez. Moaien 'vefe deoc'h sellet evidon er c'hartoñs-se ? Gwelloc'h a se e rin, dont a ri ganin. Ned a ket ur skoliad hep doujañs da sal ar gelennerien. Ul lec'h difennet eo. Un doare tachenn sakr. Kemer a reas an aotrou Henri ar c'hartoñs hag ez is gantañ er sal-emvod e-kichen. Sell e-barzh, emezañ. Kaout a ra dit e anavezi anezhi ? En em soñjal a ris ur pennad. Unan wer eo, aotrou, ha soñj 'm eus he doa lâret din Nakchami e oa ur galon treset gant Blanco. Ha lizherennoù kentañ dindan golo ar podoù tredan. Un disklêriadur karantez, emichañs. N'ouzon ket. Marteze eo bet treset gant ar perc'henn a-raok. N'eo ket evit fogeal met fier e oan an abardaez-se o tiskouez ar jederez da'm mamm. Poan he doa krediñ. Pep tra 'vefe bet ken aes m'hon defe gouiet pelec'h klask azalek ar penn kentañ. Dre forzh klevet kontañ kaoz eus laeroñsi e oan bet re sur diouzhtu e veze kollet pep tra da viken. Ret eo resteurel anezhi da Nakchami. Mont a rin warc'hoazh war-lerc'h ar c'hentelioù. Arabat dit mont da-unan er c'harter-se. Goulenn digant unan bennak mont ganit. Ar saveteiñ. A-dreñv ar c'harzh-lien e oa ur gwir vilendall. Logoù dispartiet gant gwenojennoù moan, heñvel ouzh sanioù, a oa a-hed heñchoù war ziribin. Un nebeud gwez e-kreiz porzhioù bihan kras, skalieroù o vont da neblec'h. Hep n'o reiñ, biskoazh ne'm befe gouiet pelec'h treiñ. Gourveet war ur vatarasenn voan, dirak e log, mamm Nakchami a ziskoueze he c'horf brevet. He ufern a oa c'hwezhet hag he c'horf divent dindan ur salouva melen-orañjez. Met ur vaouez koant e oa, war he dremm e kaven tres disked ha mistr ma mignonez. Naouraini a oa ma jubennourez. Un hanter zousennad a vugale a bep oad a oa tro-dro, paret o daoulagad warnon, souezhet gant liv ma c'hroc'hen, ma blev flour, ma daoulagad moan. Ur plac'h vihan eizh vloaz a zouge he breur war he c'hein, unan all a oa chomet en he sav, ar bidoñs ganti en he dorn. An holl a oa dilhad frank ganto. Dizwriet pe freget. Sur a-walc'h ne'z aent ket d'ar skol. Bugale kaezh. Deuet eo Loeiza da gas jederez Nakchami, a droas Nouraini. Trugarez, eme ar vamm. Goulenn a ra pelec'h emañ Nakchami. En hanternoz. Kaset eo bet gant he zad da sikour e eil gwreg n'he deus nemet paotred, hag ezhomm he deus ur plac'h evit derc'hel an ti. Ne daio ket d'ar skolaj ken ? Nann, he zad ne fell ket dezhañ. Ret eo dezhi labourat en ti. A vamm da vamm, a c'houlenn da droidigezh, 'm eus gouezet e oa tad Nakchami o labourat en ti-post e Kombani. Setu perak, pa'z eo deuet e wreg kentañ, Amina, eus Anjouan d'e gaout, he doa divizet en em staliañ aze. Gant an addimeziñ goude-se e oa bet cheñchet penn d'ar vazh. Hegaset oa bet ma mamm pa gontis dezhi pezh 'm boa gouezet e ti Nakchami. Soñj 'ta, lezel a ra ar vaouez kaezh-se gant daou vihan da sevel, ur mabig o tont, ur mab el lise ha div verc'h er skolaj. Ha bremañ emañ o tennañ Nakchami diouzh ar skolaj evit ober ur vatezh outi ? Ale, emei, n'eo ket ar reuzeudigien memes tra. Nakchami n'eo ket kozhet. N'eo ket en aner e oa bet ur stourmerez ma mamm pa oa yaouank. Ken abred hag ar c'hentañ Gwener, ne vez ket labouret an deiz-se, ez eas d'an ti-post tost du-mañ. Ur mor a dud a oa en ti-post, evel boaz. A-boan ma oa plas evito holl, war div renkennad e oant, o c'hortoz dirak an draf, ha tri gwaz ouzhpenn, azezet war ur bank tost d'ar prenestr. Mont a reas mamm da c'hortoz en ur renkenn evel pep hini. A-wechoù ez ave unan eus ar wazed en e sav evit kemer ar plas kentañ. Den ebet ne rae van. Ur vaouez nemetken a nac'has lezel he flas, ur gaer a blac'h, 30 vloaz bennak dezhi, splann en he salova brodet gant neud alaouret. Cholori zo bet, met chomet eo youlek ha kilañ a reas ar paotr. Mousc'hoarzhiñ a reas ma mamm ha maouezed all ivez. Ur vaouez yaouank a oa a-dreñv an dorikell ziv hag ur gwaz a-dreñv e benn a-gleiz. Davet hemañ ez eas ma mamm. An aotrou Boinali oc'h ? emei a vouezh uhel. Ya, itron, petra a rin evidoc'h ? Implijad ar post oc'h, da lâret eo kargad, a gendalc'has ma mamm, kreñv he mouezh bepred. Hag evit bezañ dindan ar gouarnamant eo ret bezañ gall, n'eo ket 'ta ? Ne gomprenan ket, ur c'hrozmolas. Petra a fell deoc'h ? Ha soñjal a ra deoc'h e kendalc'ho ar Stad da baeañ ac'hanoc'h pa ouio emaoc'h oc'h ober fae war al lezenn ? Retet e oa an den a-dreñv e vurev. Er sal ne oa ket un trouz ken. An div blac'h kozh o c'hortoz kuzulioù evit kas ul lizher erbedet a roe peoc'h, souezhet ma oant gant ton meurdezus ma mamm. Ha neuze, aotrou Boinali, eme ma mamm, gwelet a rit ar paperioù-mañ ? Hejañ a rae un toullad paperioù tres ofisiel warno. Lizheroù ganedigezh ho pugale int. Ar re ho peus bet gant ho kwreg Amina, aze emaint holl, an hini diwezhañ zoken. Hag un tad gall ne oar ket an deverioù en deus e-keñver e familh ? Soñjal a ra deoc'h eo bet roet ar vroadelezh deoc'h evit lezel gwragez ha bugale er vizer ? Maourez zo deuet da vezañ un departamant, aotrou, ha kiriek oc'h eus dilez ho familh. Klask a reas paotr an draf kemer an tu war-c'horre. Amañ, itron, e vez gwerzhet timbroù ha kaset lizhiri. Ma n'emaoc'h ket amañ evit se, kit er-maez. Ma mamm a sellas outañ gant dispriz. Pelec'h emañ ho merc'h 13 vloaz, Nakchami ? Tennet ho peus anezhi ouzh skolaj Tchengouni evit kas anezhi da labourat. Kemenn a ran deoc'h, ma ne zistro ket dilun kentañ d'ar skolaj e krogin gant ur prosezadur. Furchal a reas en he sac'h, daoulagad dispourbellet an holl paret warni, hag e tennas maez ur follenn, talbenn al lez-varn splann er pennlec'h anezhi. Ar c'hwin-ronezed, a lâras c'hoazh ma mamm, o sellet ouzh ar maouezed mut a oa tro-dro dezhi, paouezit da vezañ diwallet gant priedoù sañset ha tadoù sañset. Ma tilezont ac'hanoc'h, savit klemm, e Bro-C'hall 'maoc'h, gwirioù 'peus, implijit anezho. Amañ 'ma an niverenn da c'hervel evit kaout sikour. Hanter-dro a reas en ur skignañ d'an holl tammoù follennoù paper moullet. Paotr an ti-post sebezet a chome berr. Pebezh konterez krakoù da vamm ! a lâras Leon din. Kompren a ran gwelloc'h bremañ perak he deus ripet er burev un toullad follennoù gant talbenn al lez-varn. Ur c'haer a arvest eo bet sur 'walc'h. Karet em bije gwelet anezhañ. Ha me ivez, 'meve, en ur sellout ouzh ma mamm lorc'h ennon. Ajet e oamp hon-zri war leurenn un tamm preti kreoliek dirak an ti-kêr, o tebriñ ur rougal-silzig lipous. Ur vandennad a vugale a dremenas war-lerc'h ur volatenn doull. Ober re buhez kombani he zro pemdeziek? Ma hini e oa deuet da vezañ trankiloc'h. Eürus e oa ma mamm. Dont a ris, me ivez, war an tu-se. Daou zevezh goude e oa distro Nakshami. Adkemer a reas he flas em c'hichen, sioul hag evezhiek. Nevez e oa he zezenn, laouen gant he bleunioù ruz ha melen. Ha bremañ, eme ar c'helenner galleg, fin evel ul louarn, sed amañ ur raktres skrivañ evit an eil trimiziad. Pemp testenn all war pezh a blij deoc'h e Maore. Grozmolat a reas ar c'hlasad adarre. Karet 'mije gouzout petra o doa kontet ar re all er skridoù kentañ. Met den ebet ne felle dezhañ reiñ da c'houzout, evel ma vefe bet ganeomp sekredoù mezhus. Ha perak grozmolat bremañ, pa veze goulennet diganeomp taolenniñ perzhioù mat ar vuhez war an enez? Ma zestennoù nevez a denne d'an natur dreist-holl. A-drugarez da Leon em boa desket neuiñ gant an delfined, splujañ er mulgul, kousket war draezhenn Sazile evit gwelet ar baoted o toziñ. Surentez e oa evidomp pourmen e pep lec'h etre ar gwaz-se kreñv ha mennet-mat hag ar c'hi Stanley a save e bav ouzh kement bodenn a gave war e hent. Un deiz ez aimp gant Leon war traezhenn ar prefed e hanternoz Maore. Tenn e oa an hent evit tapout an aod-se, ken kaer eno an traezh gwenn hag an dour sklaer, goude bezañ diskennet dre ur vinojenn sonn. Tennañ a raen ma zeod daoust da'm oad yaouank hag un nebeud kammedoù war ma lerc'h e oa ru ma mamm kement a vec'h a oa warni. Div eurvezh o vale dindan heol tomm ha mintin a-benn kaout ur gopr a blijadur en dour. Diskouez a reas deomp ivez ur vinojenn er c'hoad, eus Bouilhoni da Gombani, dre plantadegoù ananas, jardrinoù dic'hortoz, gant regennoù salad, plant tomatez liammet ouzh o ferchennoù kroaz-digroaz, bleunioù melen ar c'hourjetez 'vel ti ma mamm-gozh. Ur c'hozh yenerez a oa lakaet da zastum dour evit ar plant brokus-mañ. A-drugarez da Leon em eus gallet gourvez dizaon etre treuzennoù bambouz divent, selaou ogarennoù o strakal, gwelet an erc'h anezho krommveget 'vel pileroù en ilizoù. Serret ma daoulagad ganin e kave din klevet strakadennoù dibaouez ar gouelioù hag an drisoù war bag ma zad. Kevrinus e oa bezañ gourvezet aze war tammoù plusk gouez o frotañ etre ma bizied ur skilfenn korzenn-sukr leun a c'hwezh-vat. Arvestiñ ouzh ur vaot o toviñ oa bet evidon un dra all, diankouaüs, a zlean dezhañ. Un devezh-pad a oa bet lakaet evit ergerzhadeg-mañ war an douar bihan. Beaj war ar vag da gentañ, pourmenadenn hir war vord toull-diskar Garmene goude-se. En traoñ e veze gwelet dourioù glas-gwer lufrus ha lenn Diane. Lâret 'vefe ul lec'h strobinellus, mat evit romantoù sorserezh. Kijer rous o nijal a wezenn da wezenn a ouzhpenne c'hoazh war an daolenn diamzeriet-mañ. Diskenn a rejomp goude-se ar vinojenn a gase betek traezhenn Moia. Div draezhenn, pa lârin mat, peger eo plijus an dour dindan ar mangrov evit neb a fell dezhañ foutouilhat. Padal an draezhenn da vat, sterniet gant un tornaod a bep tu dezhi, a zo hini pellañ Mahore er Meurvor Indez. Chomet omp goude ma oa peuznozet an oabl, da c'hortoz, pell ha didrouz. Al loar, ront ha ledan, a sklêrijenne ac'hanomp gant he lagad frank ha madelezhus. Trouz 'bet 'met hini ar gwagennoù munut o tont da echuiñ 'tal an treid. En em stlejañ a reas ar vaot betek bevenn an aod hag en ur soroc'hal e toullas un neizh en traezh. Doviñ a rez e vioù en toull dindan lagad kurius an arvesterien gourvezet eveldomp war bord an toull. Kaout a ris mezhus un tamm. Lod a lakae goullo ul lamp da barañ war ar vamm-galonek e-kreiz he labour. Hervez klevet darn anezho, displijet gant selloù ar frioù-furch, ez ae en-dro d'an dour. Hon hini deomp avat zo bet dichipot hag he deus graet he dever betek penn. Un nebeud sizhunvezhioù goude-se, reoù bihan a gantadoù a ziflukfe hag a glaskfe en em deurel er mor hag a glaskfe treuzvevañ anezhe. An dra-se a welin ivez, Ha digas a rin mezevellet fotoioù da'm mignonezed bamet. Du-se eo an heureuchin a vez o teneraet ac'hanomp. Pa vez gwelet gant Ervian lost-ha-lost war e lerc'h. Klask a raen lakaat gerioù war tout ar marvailhoù-se. Me n'on ket sur da gaout ur c'heriaoueg distagellet a-walc'h evit diskrivañ al livioù, trouzioù ar bodoù, kan al lapoused. Klask a ris skrivañ gwerzennoù evit gronnañ kevrinoù ar bed dindan vor. Evel-just eo bet bamet ma mamm gant ma labour barzhoniel. Met petra krediñ eus ur vamm, kelennerez dreist-holl, a zo bet troet ivez ez-yaouank da werzaouiñ? Er gêr ez eus c'hoazh kaieroù leun a draoù bet skrivet gant he skritur munut ha ne blijont ket dezhi ken. Met kavout a ran-me brav-tre, daoust ma'z int bugelel un tamm. Léon a spulc'has ma blev din en ur lâret e oa brav-kenañ.